Thusuak zong pen bel suak baih deuh maw, man baih deuh cih dan. Zangkong a Sia Kap Tawng in ah Thangkai lam ka paipai lai uh a hangken khawng, Sia Jacob, no thupi mahmah uh teh, no na pa Sia Am tawh no lainatna phuaihte hangken khawng na pai zel Thado gam khawng ci. Tua lam pen thusuakte zong a suahsak mengmeng ngam lohna hi ci sai. Suahsak mengmeng ngam lohna ci zong thei maw. Malaysia pen bel a suak sai pah lel. Halleluiah. Pawlkhatte bang pai nawng sapiah niam khangno maingapten sia, la pia mi la hong ci te pai ve. Kei zong thakhat thu a dawng thei mawk kai ve, tua kammal pen lamdang ka sak, ka ngaihsut khol lo maw. Pian la bi ci kai ve. Halleluiah. Kawlpau pen la pian bi la cih leh pian la bi cih pen lei le vana na kilamdang e maw a khiatna. Nung le mai hang. Ina nuamsa ing, halleluiah. Ina khat veivei hi takpi hi, dena bel ka ciamnuihna tong kici ina. Khat veivei i haksat teh, huhna khawng i nget teh, sum lei tawi khawng i pai teh, kammal a ginkhiat loh hang, mi maisuah khawng a la pian bi la cih dan khat, a laimal ki-at dandan le kilawm kei, hong suak thelthal zel maw cih dan khat mate. A hiang tuni ciang ka nuntakna, Pasian nasepna khum ka sak le nuam ka sak pen, i Topan tua dan ci ngei lo ina, hong pai kik in ka ta aw ci mawk ahi ve. Halleluiah, pian la ba, hong cimtak ta ing, den kei ci lo mawk. Tutung zong haksa ing Topa, tutung zong cimawh ing ei. Na hi phangphang kha ing ei. Na kisui kha gawp ing ei. Na liam gawp ing ei. Topa na zan lam ina kong huh khin veleh, kong maisak khin veleh ci loin, tutung zong hong pai in, halleluiah. Bangtan vei Topa kiang i pai hang, hong pai kik in ka ta aw ci-in ah hong sam den Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Malaysia pen bang hanga lawp ka hiam cih leh, Pasian hehpihna tawh US nih vei bang va pai kha in ah kei zong ina, a hiang Malaysia pen lawp pha deuh hi. Bang hiam cih leh kha lam a ding ina, taksa lam a ding a ka thupha ngahna mun hi ina, Pasian hong sekna mun khat le hong sapna mun khat zong hi. Halleluiah. Kei bek hi loin hih taka om Zomi khempeuh zong na nuntakna na et kik takteh hun khatteh Pasian in ah tua sangin thupha hong pia zaw ding a, a hiang Malaysia cih zenzen mawk pen paikhiat theih ding hi lo hi. Halleluiah. Tu laitak a nuam het lo zong hi mai ding, ahi keikai khat zong hi mai ding, thuak keikai kei ding, a hiang hun khatteh pen na nuntakna man nei mahmah khat hong hi ding hi ve. Halleluiah. Kei zong lawp hi ina, nuamsa hi ina, nong sap loh hang zong hong tung zel kha thei ding. Halleluiah. Sap ciang bek a kipai lo ding. Halleluiah. Hi ina, Topa in ah hong sekna, hong sapna, thupha hong piakna gam hi mawk ina, kei bang ei Zomi bup zong kum 20 val bang Malaysia in hong vak hi mawk ahi ve, Zogam Zomite maw taw. Thupha i ngahna hi. Malaysia pen tuam dang pian mahmah hi cih Topa min tawh hong pulak phapha nuam ing. Hih takah zong nuam mahmah maw taw, aircon a tung nung pen ah, pawlpi in hong koih maw, nuamsa mahmah ing. Hi ina hampha kisa mahmah ing. Halleluiah. Hi ina nidanga ka lunggulhte pen tua hong piangpiang pan hi ina. Ina, kuamah a tihman pium kei mah taleh Pasian lunggulh velvel piangthat khit lian a Malaysia kitung hi mawk ina. Hih dana biakpiakna la om zihziah lo, na kisem la, laibu la kinei lo, kilau mahmah, kibu kawikawi cih dan hi ina, off day khawng ngah teh, pai hanciam kei Khanan khawng cih bang, tua khawng Khanan ZCF khawng zong mi 10 khawng bek ahi ve, ko um lai maw. Hi ina Kawlgam pana siapite bang pai thei zaw pai teh pen kilawm mahmah hi. Kei bang khat veve an gawl liang ina delh vanvan ina maw taw, neih sunsun khai ci tuh kei ina, siapite in bel ei khawng thei khol kei e maw. Amau mi tampi tak tawh kisiasan hi, i kigen kei hang aw hi mawng cih san ziau e maw. Amen. Mawhsak lo kai ve, tun ka theih teh maw. Amau mi tampi tak tawh kisiasan maw, ci ei bel hong thei den khol lo e maw. A hiang Pasian i lunggulhna, i veinate Topan thei hi ve. Hun khatteh a gah hong hatsak teitei hi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Hi ina nang zong Malaysia ah Pasian maivil a, Pasian maizong a, gimlawh tawllawh a, beilawh suplawh a, mate khat veivei a kimatlawh zong om ding ni. Amen. Biakinn pai hang vantung mite in hong dal den cih dan zong na hi tuan sam lo maw. Kei bang upna tawh kalsuan mun mahmah, Jesu min tawh kidal sa kei in, hong kimat veve thei maw, khat veve zong mate. Ai a kimatna pen nuntakna beina hi pah sam lo hi cia maw. Tuni dong a kinungta lai hi. Halleluiah. Haksatna pen kituak hi, Pasian i up hang maw. A hiang tuate tungah hong gualzawhpih den Topa hi. Nang zong na lunggulhna, na gim, na tawlna, khaici na tuhnate Topan hun khat teh hong ngatsak ding. Amen. Hong ngatsak ding. Kei bang hun khat lai lunggulh mahmah. Pasian nasem dia ki-ap vet inah Kawlgam ciah ding, 2004. School of Acts kah kik ding kha guk. Suak taktaka sem ziahziah ding. Tua le gilbem kitung lian se. Ci zan maw taw. Tancung Zapat pan kipan maw taw. Ban ding a choh. Sungai Buloh. Seremban ah. Hawh to palai maw. Ka cangah. Kha thum sat khat. Man nai lo. Samung nien kem. Man nai lo. Hatzai in kipuak phei. Hatzai pana ui puak ak puak a maw taw ngen tong kipuak phei inah. Ranawng tung Ranawng pana. Tua zan mah a kah to kik leuleu. Cih dan teng hinah kum khat bang na sem lai. Bang ci mawk a ka lawmte bang ciah kei, laibu tawh hong pai kik, college khong kah kei. A bang hi mawk a kei Pasian na sem nuam a ahi thung sungah khat veivei ngaihsun. Lungdamna thu bel gengen veve. Halleluiah. Tua lai-a ka tel zawh loh pen tun tel ta kai ve. Halleluiah. Tua lai hong pai kik ziau leng zong Pasian ka upna ka foundation zong tua zah a sang thuk lo zot kha thei ding. Hinah Topa in i tel zawh loh thute hun khat teh hong telsak kik hi. Amen. Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tun zong na nuntakna a tel zo nai mahmah lo om ding. Kei bang khat veivei a bang ci mawk e ka khitui khong tak kei na khat veivei nasep kawm a maw taw. Hinah a yang Topa in tunah damdam inah kei a hoih zaw inah kei a sau zaw. Ci ve, halleluiah. Kei pen ciah pak ding, pai pak ding, Pasian na sem zalzal ding. Diang ziahziah ding, hih ziahziah ding ci vive ve ut maw. Topa in pen bel sausak pian in maw. Nuam pha lo ei ve. Siangahna bang pen bel Lai Siangtho sang khawng hi lo inah ka cang thung sung khawng hi mawk ai ve. Sat kingah mawte, bom mi bel tengin a nunglam keksak vet cih dan. Amah a kihiat lo diam maw. Pasal bek bek 50 bang khuplup teptap maw. Khuplup teptap. Tua le sanggamte Zo papi khatin, se, Pasian thu ei gen o ci lian maw. Khuplup kawm sa dong a kigen kei. Halleluiah. Se pa Pasian thu ei gen o ci kei maw. Amah zong bel galkap pana tai ka hi cin san thum maw. Pasian thu bel nidang a kin diam bel thei lo. Khuplupte bel se pa Pasian thu ei gen o cihte gen lo phamawh kei. A nop khol lo vang tun Topa in ah tua na lunggulhnate Topa in thei ve. Halleluiah. Tuna aircon nidanga thung mawtawte maw taw, kituang suk kituang to. Tuna vanleng kituang kha. Halleluiah. Kei bang Malaysia ka tun dan sau lo zelin ka gente gen leng. Tachileik tung hi pah phot ei, Malaysia pai ding pen. Zangkong a ka om lai bel ka tanaute kha in khoh khat, khoh man ding sum hong khak dep ei. Khoh mah tawh vanleng a tuang zenzen ding kisai maw. Tua le Tachileik tung suk hi photphot. Tachileik pana pai ding ta, khuamui ngak hi photphot ei. A gamdang pai ding khuamial ngak si maw. Palik len pana hong kimuh loh nadinga umbawk sa kipai kei mawk tua. Commando la hi lo maw. Tua le khuamial lui kan ding hi ta, ken jean pen teng, ka jean pen suah. A sunga bek tawh kan phei. Hua lam tun le mawtaw hong kithu lian kitai ziahziah a sungah. Tun ka theihte bel capat capat hi ngel ei ve tua lai ka zak bel tun. Kei neu pian ka hiam, hat lo ka hiam, a nungbawm lam ngah kha, a nungbawm a thum maw. Hi lian bom bi teng kik man lo, phei tuam sau. Wa teng ta vil. Tun ka theihte Chiang Mai hi ngel inteh. A zing ciang sun khawng khat te mun khat ah hong kithu e. Kong kihong. Kei bom bi sung ten tawh pusuak lian. Ka kim ka pam kei le ta inn sang pipi na om mawk ai ve. Ta a mai bel sam lo ta inn nung lam khat maw. Hi na mawtaw hol pan hong vuak sawm kei nang a bang ci ni hiam ci mawk. Tua gen ding ka bom bi zan i tak suah hi ve aw cih te la kigen ci lo. I a ci kei a wit pute. Gamdang tut dan awk pia na se lua hi mai. Hi na. Halleluiah. Lawp mahmah mah tawh Pasian mai kizong. Ta, sabuai thu kawm lungdamna thu gengen teci pangpang sanggamte maw tawh mindatte khat hong piangthak. Na hi zung buh bang a bang piak hi Nashville ah om ta in maw. Tua, amah tawh sabuai thu kawmkawm mah a kikumkum customer om loh teh. Laihawm leng hoih dih vua Malaysia zingsol maw. Kum thum bang ei ai ei saih ngiatngiat a. Inn lam bang khak zo lo tuam liang a maw. A kihi inah. Sa dai a pai leihsa Zomi theih khempeuh. At khak sum tawh maw. ta, computer la lawng ngei hi lo. Central Market a pai den, internet cafe om lai in ah amahte khensak den kei zo lai. In ah buaipi khat. A cian hong pia bilbel tua mah pan ah nong paipai uh sang computer lei vet leu cin hong ci e maw. Computer lei giap lian ngei lo i cia siasak pa maw. Sum bei ei. A khala, a mai tuam pen khala deih sese. Tua pen sum nek cih takah ne maw. Hi in ah, ahi zongin ah Topa adingin ah theihna om lo, siamna om lo. Japan khawng nangawn kikhak giapgiap lai tua lai, Lai Siangtho sang kah cih peuhmah hi lo maw tawh. Sabuai thu ngeingai lel. Ahi hang Topan thupi sa mawk ahi ve. Tua laite kem lai kai ve tu dong. Halleluiah. Theihna om vet lo zong zum uh ei mi ai, tu zong mai zum pianpian mai ing. Tua khawng ka hawm maw. Ahi hang pilna theihnate en lo a, veina le utna le lawpna le upna a en Pasian in thupi sim hi. Halleluiah. Na siamna na theihnate mi tawh kitehteh ken. Topa adingin na kipumpiak nopna, halleluiah, na sep nopnate Topan thei hi. A full time zong kituan kei, Pasian nasem ni ki-ap kei lo. Zangkong a kha baptaina ka ngah tak cianga Topa ka sih ma-in khamangthang khat hong mansak in cih hi ziau lel. 99 ka ki-apna maw. Koikoi tung taleng na sem taleng Pasian ading pauan ding hi ziau lel. 99 ki-ap pen 2001 te sabuai thu kawmkawm a khat piangthak hi ziau ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ei thu um mite pen pastor-te bek Pasian i zat danin a tuat den lo diang. Halleluiah. I vekpi a Topa zat hi hang. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Hi in ah tua teng tawh a kikalsuan tu hi in ah tun zong kong theihpih lo hangin Topa adingin ah na gim na tawl na piakkhiatnate Topa na thei hi. Halleluiah. Hun khat teh a gah hong ngasak hamtang ding hi. Tu laitak bel nang lunggulh bang zong hi ziahziah nai lo ding. Kei bang lawp kei. Mi ko sayang hawh nak le minute 5 nak le gupkhiatna thu genpih. Pawlkhatte hong en thei lo kei ve. Dah ka lawm mahmah hang la kuaman tha ngah mel lo e. Ken hun ka zatte bo, ka thu hun zang lo nai ka gente. Ahi hang tua lai-a Pasian hong hopihpihna sermon-te pen tua a zang pan kai ve. Halleluiah. En bel tu tawma Pasian hong hopihnate tu tawma sa kha e maw. Halleluiah. Hi in ah Topa na an bang hi leh hong huanhuansak phot e ve. Tua hong huansakna kahna zong pa, khitui luanna zong pa, nuihna zong pa. Halleluiah. A lim theihtheihna dia a za kikhah toto lai hi ven. Halleluiah. En bel tua a antang pen mi neksak sawm pah mawk ei tua antang pen maw. Topan huan phot in, mehza khah phot in, zasan zong tawm khah sak in. Halleluiah. Topa na hong huanhuansak hi. Malaysia sawt lo kei ci kei di pawlkhatte. Hong huanhuan min nai lo zong hi mai thei maw. Tentan kah nai, tentan ong nai lo zong hi mai thei a om lai teng mate. Ahih kei leh Topan hun sa nai lo, ama hun tung nai lo. Ahih kei leh pawlkhatte Pasian in ah nang hih lai kisam hong sa. Pawlkhatte pai theih nai lo pen kisam hong sa. Halleluiah. Mi tampi takin nang hong kisam. Hi in ah lungdam huai hi pawlpi zong maw taw. Mi lui tampi takte na pai khin in ah i siate a kipan maw. Ahi zongin a lungdam huai bel Topa kha in ah hong ompih den. Halleluiah. Tuna i siate zong kifit thei mahmah. Halleluiah. Topa kha kibo den. I kisap pen Topa kha hi. Amen. Ina uataka siate siagen pu bang zong kithuah thei zel maw. Aman zong hun hong pia thei zel maw. Amau kiangah nuam mahmah hi. Hi ina Topa ompih pawlpi hi ina a paisate zong i mission hi pahpah lel. Halleluiah. Hih lai i so ziahziahna pen ei pen hua mission a kikhah i tai ve. Amen. Tua ahih manin ah hih lai-ah a min deuhte mah zong hua lai-ah kizang pah vio. Amen. Pasian a lunggulh velvel. Mate. Pasian mite khawng a thupisakte mah hua tak zong hi velvel vio. Tua pha lo a Malaysia mahmah pana sia bang vai hong ci pah pawlkhat om ei ve. A siate Pasian thu gen lo a bang vai hong pai mawk ding mate. Sia bang vai hong ci ngiau mawk ei pawlkhatte nong pai mate. Cih bang khawng zong om thei ina. Siapa khat i gen ka zak ngei. Sia nang a tamtam lai mah maw cih dan khawng mate. Om thei ve pawlkhatte mate. Tua hi ciangah Mali mahmah pana lunggulh veuveu ahi tentente mah uattaka Pasian in zang hi ei. Pawlpi upa in zang ei, sia in zang ei, mataw hi taka zong ka muh pawlkhat om ina, Pa Mungte khawng bang maw. Aw, Mary le na Shalom na se lua so ziahziah hi mai. Halleluiah. Kei bang ta ka pai nak leh welcome hi den mai. Amen. Malaysia mah pana a sosate tawh ua taka zong kimu leng a nuam ahi ve. Tutung bang vai leuleu cihte bawlsa maw. Halleluiah. Amen. Khai le, i gen nop i sut nop tam inah Topa kammal pulakna khat nei ni inah, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 22 a neu 17. A thulu dinginah, a thulu deuh dingin ci leng, tuuno mopawi maw? Tuuno mopawi cih thulu zanginah Topa kammal tungtawninah kihanthotna nei ding hiang. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 22 a neu 17. I mu le i vekpin simkhawm ni. Kha Siangtho le mo thak in Jesu kiangah hong pai in a ci uh hi. Hih thu a za mi khempeuh in zong Jesu aw hong pai in ci ta uh hen. A dangtak mi khempeuh hong pai uh henla, a deih khempeuh in nuntakna tui a khongin hong la ta uh hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna Kha Siangtho le mo thak ci ve. Mo thak liklek maw? Hih lamah om inah Topa Jesu kiangah hong pai ta in ci mawk hi. Kha Siangtho le mo thak inah pawlpi inah Jesu hong pai ding pen kum 2000 bang i lamet hi. Amen. I lametna a lianpi ahi ve tua. Halleluiah. A dikdik ei la omte bang gam thumna lamet hi ve. Gam thumna lamet kawmkawma Jesu hong pai ding khawng Topa pai nawn dah mai ve ei cih loh ding tua thupi mahmah hi. Halleluiah. Gam thumna pen Jesu khut sungah om hi. Halleluiah. Ahi hang tuni i sungah a kuang ding pen Topa aw hong pai in. Ka nuntakna hong pai in. Halleluiah. Tua pen thupi mahmah hi. Amen. Inah Jesu bek a lamen hi lo inah tua Kha Siangtho le mo thak in midangte zong sam mawk ahi ve. Dangtak khempeuh hong pai ta peuh un, tui om lai hi. Man piak kul lo hi, a khong inah tui hong dawn un. Halleluiah. Tui hong dawn ta peuh un. Bang hang gupkhiatna thu pen nuntakna ciktui tawh genteh sa hiam cih leh, Lazarus le mihaupa tangthu ah hell sung a tung mihaupa pen dangtak tawntungna tua lai tung mawk ahi ve. Gupkhiatna na ngah kei leh hell sungah tung ding hi cina, tua lai-ah dangtak tawntungna mun hi. Tua ahih manin dangtak tawntungna mun tawh a kipelh, hell tawh a kipelhte pen nuntakna ciktui dawn inah Lai Siangtho in hong gen hi. Nuntakna ciktui dawn i cihte paih tawh maw, tua vantung mite inah hong dawnsak kei cih dan bel hi lo ahi ve. Hell dangtak tawntungna tawh kipelh cihna hi ve. Halleluiah. Telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua le tua nuntakna ciktui pen gupna ngah nai lo mawh neite a ding bek hi lo inah, gupna ngahsa piangthakte zong na dangtak le hong kitulhtulh lai ding hi. Halleluiah. Na dang kua tangin dangtak, na dangtak le hong kitulhtulh lai ding. A dangtak lote bel kitulh thei lo hi. Amen. Tulaitaka Pasian mizat khat ahi Bethel siapipa Bill Johnson in leitung an pen ne kei lehang gawl lehang gilkial semsem ci ve. Kha an pen ne lehang kial semsem ci ve. Amen. Leitung ante pen ne lo ding, an ngawl ding, tua le i gilkial tektek. Tui zong dawn lo ding, dangtak tektek. Ahi hang kha sungah tua ci lo. Ne phot lecin duh lai ding, duh lai ding. Kial semsem ding, kial semsem ding. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni tua an a ciam khate in duh lai ding ve. Tua nuntakna ciktui a ciam khate inah dangtak lai ding ve. Topa kei hong pia lai in. Halleluiah. Kham nai keng, kidim nuam lai ing. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna ah Kha Siangtho cih pen i theihsa hi a, tua le mo i cih pen bang hiam? Lai Siangtho sungah, Mangmuhna sungah en lehang, 21 a neu 9 hong gen zenzen mai ning inah, Mangmuhna 21na sungah mo thak a cih pen Jerusalem khuathak hi. Tuate Efesa a lian 5 a neu 26 ah mo thak a cih pen Jesu in a sisan tawh a lei pawlpi zong mo thak hi. Korintu nihna a lian 11 a neu 2na sungah mo thak a cih leuleu pen tua pawlpi sunga om thu um mi mimal khat ciat pen Jesu mo hong ci hi. Jesu i nungak siangtho maw? Paul in bang ci hiam cih leh note khempeuh pen mopa i Jesu kiangah paubanna om lo a siangtho mahmah dan inah kong a ham nuam hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. paubanna nei lo in ah Paul uh in ah ei mi thu-um mite pen Jesu kiangah hong ap nuam hi. Tua ahih manin mo thak i cih tak ciangin ah nang le kei zong hi hang a. Halleluiah. Pawlpi zong a cihna hi. Pawlpi le Kha Siangtho in tuni kha dangtakte hong pai lai ta peuh un a khawnkhong in ah hong kipia lai hi ci. Halleluiah. Tuni ZCA zong Kha Siangtho a kibuakna pen a mawk buak hi lo in ah, kha dangtakte aw, Pasian hehpihna kongkhak kihong lai hi. Halleluiah. Hong pai ta peuh un Kha Siangtho le ZCA pawlpi in ah samsam lai hi. En bel cimtak thei hiang khat veivei. Pasian thugen den zong lungdamna thu, gupna thu. Zangkong a Sihzang pawlpite, Sia Lam Cin Thang pen amah gupna thu vei mahmah i cianga pawlkhat an cimtakin gupna thu ci den kei ci dan mata. Hi in ah ei khat veivei cimtak evangelist te zong mi zaknop khawng kigen nuam thei e maw? Thupha le vangliatna khawng ci leng kilawp ziahziah. Ei a kei bang gupkhiatna cih pen i gen ma kitheisai mawk a bang cih ding cih khat mata. Khat veivei pen tua mi zaknop deuh khat gen lel ni e ci. A hiang tua pen Satan khemna hi ve. Kha Siangtho in ahih leh bel ama lungdamna thu gupngah kitel nai lo khat a om lai teng aman gen nuam hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Topa thu mangzaw in i gen takteh a piangthak a kisa, a na tu phiuphiau, piangthak nai lo khat le nih na kitel mawk ahi ve. Satan cih mangkha in mate, a zaknop khat gen ziau leng pen amah a kinusiasia ding mawk. Tun ei ZCA zong so mahmah hang, kha lamah hawmthawh om lo hi. Ahi zongin ah a so mahmah pawlpi sungah a ngah khin Satan khat in ah a tu phiauphuau zong om kha ding hi hang. Amen. Mi khanlawh pen ei khanglo sa kek dan khat a maw? Ei a picing ta a khanglo nawn lo dan khat a mate, ki om thei mawk. Hi in ah kei bang zong 80 le 90 kim pawl ka khua, ka inn sung ngiat uh ah khang kibua kum khat bang. Khang kibuabua, khamite zong pai gospel pai den. Kei pen Pasian thu la neu a kipan Sunday school pan thei mahmah. Kisel lam pen zo mahmah ka hi ve. Lai Siangtho a tel pha lo nupite bang pen maw? Hi in ah a hiang kha khawng kibuak teh, khitui luang a thuak nget ziahziah teh, kei pen bel kineih tawm pian mawk ka hi ve. Om kheukhau mawk in kei pen a taktak ka hih loh lam pen kithei ka hi ve. Amen. An nek, an nitak an ne ding bang pen lungdam kiko, sabuai kimah khang kibuat tuk kihual, kuaman an ne nawn lo cih khawng ahi ve. Ka pianthak ma ka muh ahi ve tuate. Ahi tua pen kiha hi nai lo mawk ahi ve. A cih ni na khoi ven ka inn sung ngiat uh a khang kibua hin maw? Ahi kei pen kingah zo mahmah lo. Kei a ding special mun khat na kikoih ahi ve. Halleluiah. Hi in ah tua hi. Tua hi mah in ah Kha Siangtho le mo thak in ah tuni hong kikhawm mite, gupngah kitel nai lo na hih leh zong nang nuntakna ciktui dawn dingin ah Kha Siangtho le pawlpi in hong samsam lai a, gupngah khin na hih leh zong dawn lai in. Halleluiah. Kicingci om nai lo hi, kidim let lai in. Halleluiah. Nang sung pan zong a lom a tangin luangkheh nuam hi. Halleluiah. A luangkheh ding tawh kicing nai lo hi. Halleluiah. Amen. Hih vantung mopawi tawh kisai ei khempeuh pen Jesu mo vive hi hang. Kei zong pasal ka hi hang, tun bang papi bang hi kei ta, a Jesu mo mah hi lai ka hi ve. Amen. Ut ut a tat theih hi lo maw? Malaysia pain ka zi om kei ta ciam maw tawh kitangvalsak kei dan theih lo. A Jesu mo hi mawk hi veng. Halleluiah. Amen. Ka singtang ka vah lai uh khualzinpihten Mizo gam bualpi khennak le tate min tawh kisam lo ding ci mawk ahi ve, a papi tengin. A papi teng kitangvalsak in ah, a tangval teng papi zaw ci khawm thei gamdang a maw? Gamdang a i tun teh bualpi khennak le i tate min tawh kisam lo ding ci mawk. Hi in ah koikoi i om zongin ah eite Jesu mo hi hang. Amen. Tua mopuan paubanna a om lohna, a om lo sa in ah mopa tawh kimu ding a lamente hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Hih vantung tuuno mopina tawh kisai in Lai Siangtho sungah mun khatah ettehna khat a om a, Piancil a lian 24na sung bup na sim leucin tuni sim man kei ni. Tua sungah vantung mopawi tawh kisai etsak kholhna na om hi. Piancil 24 sung i et takteh Abraham pen Pasian in thupha pia in hau mahmah, na khempeuh ah hau ci mawk hi ve bangkim ah. Amen. Pasian in thupha a piak teh kha lam cih bek hi lo hi. Lungsim lam cih bek lo hi. Kha lungsim pumpi a kihel hi. Kisam nei lo. Ama hun tawh kituak in a hau mahmah hi. Kicin cih tak a kicing Pasian thupha pia. Ahi hang a kisap khat om lai. Tua pen a dang hi lo. A tapa EZ teh khit huai khit a, a neih EZ pen kum 40 khawng pha ta. Ahi hang zi nei nai lo hi mawk ahi ve. A zi Sarah in la nusia ta. A tapa la khangcing ta, zi guan nai lo hi ciang a, a biang pen tavuan ci nai lo kisa kei. Tavuan ci nai lo kisa kei ciang a, a tapa a ding mo laksak nuam ahi ve. Zi zonsak nuam. Zi a zonsak nuam tak ciang a, a nasempa ci ve Lai Siangtho. Lamdang ka sak maw a nasempa. Nasem mawkmawk hi vet lo. Sila cih hang a, a gamluah ding pa hi zen ahi ve tua pa. Tulai bang ci leng kudawng tawh khempeuh, tawh khempeuh a lenpa. Tua nasempa hong sam in ah, bang hiam ka Topa aw, nangman na thei hi, Pasian in kei thupha hong pia hi, na pi in la hong nusia khin ta hi, tun na topa Isaac pen kum 40 bang hi ta, zi nei nai lo, ama dingin a zi va zonsak in ci mawk. Tua Lai Siangtho sungah tua nasempa min pen ki-at lo se ve. Ai min nei ve tua pa. Tua nasempa min pen Lai Siangtho Piancil 15 khawngah en leng a min pen Eliezer ci ve. Eliezer i khiatna pen Mangpau ah God of help, huhna Pasian hi mawk hi. Halleluiah. Ahi hang hih molakna a min kigelh lo se ve. Luatchiat ahi ve. Hih in bang etsakna hiam cih leh, vantungah i Pa in ah Topa Jesu tawh a mangkhawm dingin ah, Jesu mo a suak dingin ah, leitungah mo pen nisim ah a zong den hi a. Halleluiah. A zon tak ciangin kua sawl hiam cih leh vantungmi sawl lo a. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho, a muan mahmah Kha Siangtho Pasian leitungah hong sawl hi. A lungdam huai dan maw, tu laitakah eite lakah nasem pen vantungmi mawkmawk lo hi. Pasian taktak ahi, Topa taktak ahi. Pasian tangial hong kumsukin nang le kei lungtang hong kiu hi mawk ahi ve. Nang le kei tawh na semkhawm, halleluiah. Nangmah hong lawng pen vantungmi ciang hi kei. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Pa in a muan mahmah. Amah a langhek ngei lo ding, a lehdo ngei lo ding Kha Siangtho. Bang hang, hun khat lai-a Lucifer a lapsang le vantungmi amah na lehdo mawk. Tutung Jesu mo a suak dingte pen kua in zuthawl hong pia hiam cih leh vantungmi maimai sawl lo hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho. Halleluiah! Kha Siangtho ngiat leitungah hong om lai hi. Tu laitak ei pen hampha mahmah hi hang. Kha Siangtho kilato nai lo hi. Tua Kha Siangtho na lianpi na nuntakna na innkuan sungah sem thei lai hi. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Kha Siangtho in gam khat khit gam khat phek lek a, khua khat khit khua khat phek lek a, Jesu mo ding mite dongdong lai hi. Amen. Nang na kiphal hiam? Aw, Malaysia ah tua nu tua pa, Jesu honpa gumpa in a sang nuam ve aw, piangthak nuam ve aw, gupngah kitel nuam ve aw. Halleluiah. Kua thupha piak dingin kilawm hiam? Kua thupha ka piak theih nadingin a kigingsa in om hiam? Zogam, Kawlgam, Malaysia, gam thumna, US dong tua Kha Siangtho in a zongzong lai hi. Halleluiah. Ei Zomite bang hampha hi viang. Kawlgamah kitengin a, Kawlgamah a zawng pen ken kawmah kiom. Tua Kha Siangtho in hong zon takteh sangmangte hong sawl in ah, zanggamah ei sang a pilzaw, a hoihzaw, a hauzaw mi tampi tak na om a, tuate kheng valval in ah ken kawm mual kawm a puansilh lote pen hong zong mawk ahi ve, hong phek lekin hong zong mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Ai, i la om ahi ve. Itna in hong zong khia ta. Nang le kei zon zawh mana a piangthak hi kang, thupha ngah kang. Tua Kha Siangtho in phek lek cih taka hong phek lek tak ciangin nang le kei hong mu hi. Halleluiah. Thung sung tungte zong thung tawh hong phek lek hi. Hong lem liang ahi ve thung tawh. Halleluiah. Ken kawm mual kawmah hong phek lek liang ahi ve Zomite. Hong lamsang. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Kha Siangtho, tua nasempa pen Kha Siangtho. Etsakna ah Kha Siangtho i min mawk pen tu dong kithei lo mawk ahi ve. Kha Siangtho hi mawk in ah, a min taktak kitel zo lo ahi ve. Tua pen ama hihna genna ahi ve. Ama pen Kha ni lo in Kha Siangtho. Tua le ama min bang kitel zo lo. Hih nasempa min hong ki-at lo sese ahi ve. Ai a min taktak pen huhna Pasian hi a i theih khat om. Tua Kha Siangtho pen huhpa Kha Siangtho kici ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Huhpa Kha Siangtho hi ngeu mawk ahi ve. Huhpa Kha Siangtho cihte sawltak hi lo zel hi. Hong huh ding hi inah, tua va sepsak o, inn va phiatsak o cih dan bel lo hi. Topa kei hong khel sin aw cih dan khoi thei lo hi. Pawlkhatte nasem a zat sawm mawk hi Kha Siangtho pen. Topa kei piangthak nuam ta hi, kei hong khel sin aw cih ziau tawh maw taw. Kei zong mite kap kei, crusade mite puk kei, sa mena ka khua ua piangthak nuam kei in, kei pen ka theihsa mah a manpha lo ka hih ciang a maw ka lungsim. Crusade omte ki-ap kei ka mailam. Mite tuk kap mah te le kei pen a ngeina bang den kei na i ci. Ki-en gualgual in a, a tawpna ki-ap nuam pha nawn lo ka hi ve, ka maizum pian in. Kei pianthak loh khawng pen bel siate khawng ka muh dan hong manpha nawn lo in maw. Evangelist-te khawng hong khel ziau in cih tawh kingah lo. Ei lunggulh mahmah kul, halleluiah. I nasem hi lo, i Topa, i kisapna hong huh nuampa, halleluiah. Ina, kei utdan pen Kha Siangtho in hong lawng gawp dingin, tuk gawp dingin, mang khawng mu gawp dingin, Topa Jesu khawng mu gawp dingin, tua dan a ut kei ve, kei pianthak dan maw. Tua dan hong pai vet lo hi ei. Kei a pen a ngei mah bangin a balte tungah tui buah mah bang den kei ci maw. A koici dan in a pianthak cih zong ci a tel thei mahmah lo ka hi ve. Amen. Ina, Pa ina Kha Siangtho leitungah a vakvaksak hi a, Malaysia zong hong paipai lai hi. Amen. Pawlkhatte in sia tuktung ci kei mawk hi. Kha Siangtho in hong vehveh lai hi. Halleluiah. Nang na kham kei, na cimtak kei ta zong a piangthak nai lo khat om hi ven. Ua lai-ah zing ciang ni a kihta mahmah, a vul mahmah, a bah mahmah khat om hi ven. Halleluiah. Tua pen manpha sa hi ven a man. Halleluiah. Amen. Nang zakzak sa hi na ci hang tua a tel nai mahmah lo khat om hi ven. Kha Siangtho in ah, amah in ah gam khempeuh phek le kawikawi a, Jesu mo a ut. Halleluiah. Jesu sungah a nuntakna a ki-ap nuam mite a zongzong lai hi. Nasempa hong pai, tua leh Topa, nungak la tam mahmah ding ci leng, va zong ngiau ding cih mawk, tampi tak la zutawl piak theih lo khat bek ding. Ka Topa Isaac ka tonpih diam ci mawk ahi ve. Ka tonpih diam. A tua Viber cih la om lo maw, Facebook cih la om lo, a man cih la om nai lo. A tua mopa ding kimu lo a, zutawl zon ding ci bia baih lo. Ka Topa ka tonpih diam ci leh Abraham in ah, kul kei, ka tapa kei kiang pan lakheh ken, nang zuthawl va pia ziau inla, nungakte va kiu mengmeng inla, kiu cihte Kawlpau cih ne gawng khauh mate. Kongkhak va kiu mengmeng inla, tua nang dot pen hong sang ziau pen hong ciahpih in ci mawk. A zi kai a kiphasak piante bel na kheng ziauziau in cih dan. Kha Siangtho in a zi kaite kheng ziauziau ding hi. Amen. Tangval nungak cih pen ei nawk kha zong om, ei nawk khak zong om maw. Halleluiah. Ai, a zi kaite pen bel a sawtnate kinusia thei mawk ahi ve. Kha Siangtho in ah Isaac tonpih, tonpih kul peuhmah kei, ka tapa kei kiang pan lakheh ken. Nang pianthak nading a Jesu nih vei singlamteh tungah hong si lo ding hi. Amen. A Jesu tektek mah vision mu nuam ing e cih khawng kingah lo hi. Kha Siangtho Jesu tangah hong pai pen kicing khin hi. Halleluiah. Jesu in ah kei pai kei leng hoih lo hi, kei pai leng note hong huh ding, note na tel lohte uh hong lak ding, Huhpa Kha Siangtho hong pai thei lo ding hi. Tua ahih manin kei ka pai pen hoih zaw hi. Halleluiah. Kei sang a manna zaitakin sem zaw ding hi ci hi ve. Halleluiah. Pa in ah Kha Siangtho hong sawl pen tuni ei a ding kicing mahmah hi. Amen. I muh loh hang kicing mahmah hi a nasepna. Na pianthak nadingin ah na muh loh hang kicing mahmah hi. Kul kei ci mawk, ci lian mawk ahi ve. Abraham lungtom lian maw. Tua zi kai nungak khawng kul kei cih dan ahi ve. Kei tapa ta thi ta ngah kha dingte a hampha hi lel ci mawk. Tua leh hong kithawi kei sang. Hong kithawi. Abraham phei nuai-ah a khut hong koih nasempa in ah kiciam maw. Kiciam khit teh amah pen zuthawl pia dingah a va pai hi ta hi ve. Halleluiah. Isaac pen thupi sa in kum 40 khawng pha ta ci-in Lai Siangtho siamten. A iang kum 40 pha ta pen a zi neih ding pen a man teel lo mawk ahi ve. A pa sisen bangbang mang ngeungeu mawk ahi. Halleluiah. Ei deihte cih khawm se lo hi. Sia Lang Hen Pau la MV maw taw. Lawm aw, lawm aw, i nu deihte hi. En deih kha ngei mate, ci se ei ve. Liak leng khum ding bang ei, a sam bang hoi sau pian ziatzuat ci dan hela. A la, lawm aw ei deihte hi, ci se ei maw. Ei deihte, nu deihte ci om se ei tulai pen maw. Isaac pen kei deihte ci se lo ei ve. Kum 40 pha ta maw taw, amah zong ta thi ta khat, amah deih khat teel thei lua maw. Pa cih bangbang mang ngeungeu, thumang ngiat ei, dik ngiat ei Isaac. Halleluiah. Tangval no ahi a kipek thei napi in a pa in ah mual tungah biakpiak nadinga a tonpih a kipek vet lo pa i tu ding e ci mawk ahi ve. Amen. Thumang mahmah ei, a cingkam mahmah ci ve Lai Siangtho in. Isaac pen maw. Isaac in kua etsakna hiam cih leh pa thu singlamteh dongah a mang ngiat Jesu etsakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel ei deihte cih khawm se. Lai Siangtho sangah ken bel lap keng in ah ka sang uh ah Christian marriage, tapidaw innkuan cih tentan kihi in ah tangval nungak vive ciangah na zi ding na pasal dingte uh a yichin na deih dan uh lai-ah at un la thu ngen un. Sang naupang numei khat bangin 93 ci liang ve aw, ama ciat pen maw. Ama lawmpa ding pen. Sang naupang pasal khat leuleu in ah a dang at lo in ah ama zi ding pen guitar set ci se ve. Guitar pungsan dan hi ding cih dai maw. Ci kual ding hi dai cih ding. A tuamtuam e. Tua leh ka siapa hong gen a sawt lo in tua sang naupang pan zi hong nei hi in ah sangah a zi tawh hong haw hi in ah tua a thunget dan a guitar set hi lo in pipa set ahi ci se hi ve. Tua ei deihte bel guitar set cih khang mate. Model girl cih khang mate. Model girl pana model gay ahi khak ding ma lau ei maw. Tuma kum 5 lai Zangkong ah la khat, zawl la khat, love song lang lo mah, kei bel love song ka sak loh sawt ta hi maw. A iang a za mun lua ka cia lot ngah ka ve tawpna Kawl la khat maw, mawtaw tung khawng. Za za, te ka tu yau da ca bi kue, yi sa tiau lo ro lu cin de. Meme ye sia bi kue, yi sa lu cin de. A nihna, meme ci le yuma be ci bawk ai ve. A tua la peng lang lo kei e. Wa wa ci le yuma be, meme ci le yuma be ci. Tua la pen thupi sa kai ve. Nu aw, nungak khat deih ta ing, zi deih ta ing ina. Te ka tu zong tung ta ing ina, zing zon sakin. Ta, a vom hiu hiau e zong phamawh sa keng deih ing ci se ve. A nu thu mang lua maw. Isaac pen a meme ci le zong a man a la ding hi lel maw kai. Halleluiah. A tua a man la kikhak thei lo e maw. Tua nasempa na nungak va zong ding ina a meme ci khat hong ciahpih mawk leh ken deih keng cih sawm et lo hi, amah kizo mahmah hi. Halleluiah. Ina a man a lak sawm, a tenpih sawm takpi in deih tel lo hi mawk ai ve. Halleluiah. Ina, meme ci le yuma ve. Ei leng bel, ei, mate, kei qualify, qualification hi zah. Cih dan khawng e. Ina, Isaac in kua etsakna hiam cih leh, tapa Jesu etsakna hi a. Johan a lian 6 a neu 37na sungah, Jesu in bang ci ngiat hiam cih leh, Pa nong piakte kei kiangah hong pai ding ina, kei kiangah hong paite pen kuamah nial kei ning ci mawk ai ve. Nolh kei ning ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in deih teng zen leh nang le kei pha lo ding hiam? Amen. Ahi sinsen vive tel le, a pil a hoih teng a hau teng tel le, ei pha lo ding hiam? Ahi a tapa Jesu in Kha Siangtho in mo va dong ding a, lungsim kiniamkhiat a tua zuthawl a sang peuhpeuh, kei kiang pai peuhpeuh, ken sang ing ci hi ve. Halleluiah. Tulai leitungah nasep i zonteh baih lo. Zangkong ah zong kei upna tawh kalsuan ngitngiat gamdangte dana nasep kawm tawh cia khatvei seih ku yen pian kai ve. Malaysia ah hi la sen ka siate kan khatvei a cian pian. Nang Malaysia zong na sem ngei, sabuai thu ngei, hi takah zong sabuai thu kawmin pawlpi phut in hong ci mawk a. Tua a cianpi bel muh theih le nin bungah ama muhna mahmah a pai duam pai. Tua dan tawh kingah le ka mite uh no gamah hizah om ding hiam a cih, cihsan kai. Amen. Gamdang mite hih mana mawk zahtak kei ding zong hi lo. Amen. PJ a ka sianu bang uh amah nungakpih hi na sente. Vak thei lo mawk ai ve kei eltu dong. Ei tawh kithuah leng lunghimawh kei lam khelh ding maw? Cih bang na. Korea te khat vei hong pai in a zong kicu pawlpi upate khat. Mangpau hong pau luapluap sam in a, Mangpau ka theih pen Jesus le Holy Spirit bek e. Jesus nangawn Jesus ci lai. Tua pen Tel pha kei le heh nuam lai. Holy Spirit le Jesus bek thei inah kong pai kikte mihing 500 khawng tentan pe nuam ing ci de pai. Giap giap le la maw. Hi da. Kei o khatvei nasep dan siau hotel khawng tan yung khawng chiat 10 ah ka seuh leh computer siam ding, tua hih thei ding, tua mawtaw awl thei ding. Kei pen chiat 10 ah chiat 3 khawng bek nei mawk kai ve. Nasep leitung nasep ah zong i seuh teh a i chin baih kei. Tun bana maw, Zangkong khua bana nasep a seuh teh numeite kum tua zah le tua zah kikal hi ding. A mel ahi ciang khat hi ding cih pa se hi ve maw. Tua zong a pai het lo ding khat tua nasep seuh ding maw. Kawlpau ah yoyi a tenten ci mawk ahi ve. Tua buai zong la ding, kum zong mi ding, a yang mel pen ahi ciang khat ci mawk ahi ve. Kihana vet lo e maw. Kei ahi ciang khat hi ing i cih le bel seuh ding mawk ahi ve. Ahi ciang khat kua teng kingap nei uam maw. Ei teng lakah yoyi a tenten maw. A sel lo mate. Ahi ciang khat mawk ahi ve. I da, i seuh ngam kei le bel ei le ei maw kitel ding ve. Leitungah koi lai koi lai-ah miten a i chin tan mata i lut ding baih lo hi mun khempeuh ah. Pawlpi sung nangawnah Pasian nasem ding nangawn a i chin kitat mata baih lo hi. Ahi zong Jesu inah Kha Siangtho aw za a, kei kiang pai peuhpeuh ken kuamah nel kei ning. Halleluiah! Halleluiah! Topa ithuai hi. Halleluiah! Topa lungsim siangtho hi, dik hi, migi hi. Halleluiah! Jesu hanga tuni a etlawm vive hi ta hang. Halleluiah! Leitung in kisam laite hong ci leh Jesu in dik ci zo hi. Halleluiah! Nang pen perfect. Topa mitah ngaihbang etlawm. Halleluiah! Topa in minthanna tang ta hen. Ko khua a min bel online hun hi ta te gen ngam nawn keng in maw. Ko khua tangval khat Khamlam khualui ah zi dongsak ahi ve. Zi dongsak inah, ua nungak nunah, lo eka bangzah nei hiam, bawng bangzah nei hiam cihte dong kei e maw. A man ci se hi ve. Vaibak om nai lo e tua lai maw. A man a cih tak cianga tua ko khuapihpa zong teisa vial in a lawmpa man khak to lian ahi ve. A lawmpa man a le senpi lel dan i tuak sang zu thawl maw. Tua le va la ding hi ta, Tedim a ngak maw. A zi pen kipuisuk khua pana Tedim a kimuh cianga man sunga pen na hi lo dan ahi ve. Tawmkhat buai pian kei uh hi ve maw. Ina man sunga pa pen mo liah ding pa hi na. Pasian hehpihna tawh hong kiteng sau in Pasian in thupha pia mahmah in tun tate bang cidam in melhoih thei mahmah hi ve. Na a man ci sese maw. Tua Isaac zong pen mu lo, a numei a ding zong mu lo. Isaac in zong a zi ding pen mu lo pi a sang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nasempa hong kithawi ta, mo la dinga inn nung lam pai phei ka la o sawm. No man maw, man lo, nap nam, nap lo nam tuni cihte kidong vet lo. Kikai hi ta hi ve. Amen. Kikai phei hi lel ahi ve. Nasempan ka la o sawm kai. Tua ka la ote ihmut suah mahmah laitak zong hi ding maw, gilkial laitak zong pai phei. Koi lai-ah i pu in hong kai ding ei teng ci. Tua leh kai bek hi lo. A gik mahmah ip sawm kiguang lai. A bang mawk. Nidanga i puakte sanggik, nidanga i puakte vai mimi a, mangbui a, tua i bang hi mawk ding a. Gik mah lo ding maw. Sui hi ven. Kham le ngun hi ven. Halleluiah. Nak gik lo ding. Tua leh nak pheh, kikai phei sehnel gam a khual kizinpih maw. Kha Siangtho in leitungah Jesu mo a zon ding teh amah kiang pai hi kei. Ka la o ahi mi mah zang hi. Pasian nasemte mah zang hi. Tua Pasian nasemte pen amau ut le ut loh thu hi lo a, buai tawh kisai lo Pasian nasep cih pen. Siamna tawh kisai lo, Pasian sapte hi nambat khat. Amen. I nuntakna le a i a chinte pen a nunga kilamtawm hi. Pasian sap loh buangin Pasian na sem zo lo hi. 2004 in lawp mahmah kuang valval a Kawlgam a ciah hi. Kei hanga Kawlgam buppi a khang lo ding dana tuat kei kei. Kei kia Pasian rong zang ding dan kei khat a maw. Ka tun sawng teng bang bel sia ka thangah loh bang nak tam hi ve. Hi te bai maw. Thangah lo hawm thawi den lo ngai. Sawtsawt takte bel Pasian nasem hing cih ding zong haksa pian inah. Man piau thei om le mang ka man nop ziau khun ka wei. Mang nuam, Sia Jacob leitungah om nawn lo cih ziau khat maw. A si lai se lo, a zato kipuak kei lai se lo khat maw. Repsia dan pian khat ut kai ve. Ina, khangnote zong khanglo mahmah hoih. Tua i khanlawh teh, a tua a kha ahi lo, a sa zong padildel khat ang pa phei inah, mi pen kihawm thawh thei se, siate khong kihawm thawh, eima kum 30 Pasian nasemte khong kihawm thawh se maw. Cih dan om thei ve. Tua pen a sia hi kei, a hoih mah hi. Khanlawh loh sang hoih zaw. Amen. Halleluiah. A yang khanlawhna le kha le sa pen a pai khawmkhawm ahi ve. I fire mahmah laitak zong a sa om veve ve. Amen. Tua i kidop mahmah ding maw. A sa pen a ki-off hi lo hi ve maw. A nia a pai khawm hi. Halleluiah. Ina Malaysia ei Zomite khanglo mahmah. Tuna giat veina maw, kua veina maw ka pai ina thangah mahmah ing. Gamdangah ei pen kiam lo, kisia lo hi hang. Khanglo zaw hi hang. America va tung ing, nuamsa leng bangci ding, bangci ding. Pasian a it ten it veve lel. A khanglote khanglo veve lel. A mi tawh kisai hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Ka lote kikai man maw man lo, nap nam nap lo nam cihte kidong phot lo. Pasian nasemte uh Pasian a sapte a sam hi lel. Nang na man dia cih khawng mate, na hi thei dia cih khawng Kha Siangtho in zang vet kei. Amen. Hong kisap laitak na dawn kei leh a nunglam pan hong kihawl lai ding. Nunglam pan hong kihawl taphil kimanlang lua hi mai. Thungip zong kila man lo. 2003 khawnga Sen pastor khat in hong, ko nasepna su banga hong hawh zel inah, i kipiak khet i lawp la thei cianga laibu tawh ciah kikin Pasian na nasem nuam hiam na mite laka ci. Na zong semsem sam in a iang kei pen a Pasian nasem dan pianna om kei mawk kai ve. A tua dia kiap lo na ping, a tua ding vei kei e maw, ka omna uah. Tua dan khat inah lai zong at, Lai Siangtho zong sim kul, na zong sep kul, lawmte ihmut kal, computer zong khet kul, a nia nia hing kiam kei e maw. Inah nasep nih bel a kizo lo dan, min bel zo e maw, pawlkhat ten kei bang bel zo lo e. Pasian nasep kom nasep pen ken um. Engineer te zong tua bangmah company zong nei pawlkhat ten. A iang kei a ding hi thei lo. Singtang vak inah khatvei sunsun met cih thara a thung kiat lawh hi lai. Kei bel kizo mahmah kai ve tua lamsang a tun. Amen. Inah va ciah inla tua leh khasum la hoih lai, inn lam la kikhak lai cianga bang tawh kivak ding kei hiam ka cih leh ken tavuan la ning la hong ci peuhmah lo. Love gift tawh kivak ni teh hong ci mawk. A tua mawk lai zang ci kizo lo ciat tuat pian kei inah Topa sapna na hi gige ve. A kikte bel Topa a mailam hi nawn loin a nunglam pana maw, thek ciang hawl inah zang lua hi mai. Kuan hong vak ding cihte ngaihsun lo. Kawlgam tung leng kua pawlpi na tihmat hong piuh ding cihte ngaihsun lo. Kuan khasum hong pia ding cihte ngaihsun lo. Lai Siangtho sang kah ding zong ngaihsun man lo hi liang. Tai. Ka pa Fongset Thangkai gamah Malai na namin tawh mission na semsem hi cia ka u tawh, ka u zong Lai Siangtho sang manin, pa kei Topa sapna ngah ta ing e, ciah ning e. Pa na, ko zong na u tawh ka hih theih zahzah uh a na na sem hi ve, Pasian na na sem hi ve uh hong cihsan ahi ve. Kilawp lo lo dan ahi ve kei ciah ding pen. Nih in kisem khin nang pen sum zong lai na kici dan ahi ve. Ka pa missionary hi inah, a iang Pasian in kei hong sap lam pen a manza lo hi. Pasian hong hopih teh i nai pen midang gen vet kei o. Tua Facebook a hong kokote hong gen vet kei o. I innkuanpihte in zong a za ding hi lo hi. Amen. Kei bang Facebook ah khat veivei at nuam ka khut thak kei. At loh mai zong kha gah khat hi. Ka dawn ding kammal nasia lua bel hau lua maw. At nuam, a iang. At nuam mahmah. Pawlkhatte at pahpah maw lungkim lohna. Nungin khatvei ka lungkia dikdekin tua bel at sa in feeling down. Fi cih khat maw. A iang kua tung lungkia cih pen at lo kua hang cih. Kei khansa ciat hi lel tua. Mah late lai-at pan zong tua ciang bel na gelh sam ven. Topa aw cih maw taw. Khatvei bang khauh i aw. Ka galte ha kitansak in cih khong pa giap mawk a ve taw. Pawlkhat ten Lai Siangtho ding kilawm kei a ci zong om. A hiang Pasian i cih pen mi tungah i cih lua i lungkim lohna khempeuh kigen thei. Facebook tungah na gen sang ha kitan nading thu i le zong Pasian tungah gen zaw in. Facebook tungah mi khat peuhpeuh Pawlkhatte bang nupa lumkhawm gige, Facebook tungah kigen se cih khawng maw. Halleluiah. Teutau kei mate. A lawmpa a theihsak nop pen Facebook tungah at se. A lawmpa zong Facebook a thuk kik. Topa tungah gen in. Halleluiah. Topa nong hopih takpi le Topa bek mah in a thei hi. Halleluiah. Mi nong telpih pah lo hi, tua Pasian sapna cih khawng. Ka pa nang kul nai kei ung ci dan hi mawk ahi ve. Tunah kei Pasian nasem suak, Lai Siangtho sang kah lo. Cia, ka u pen tunah Salt Lake ah USA na sem kik bilbel, kikhek kik bilbel maw. Tua hi ciangah 2004 a hong sam Topa pen khial lo. Ka pa na zak lo hang. Amen. Tua hi ciah Pasian nasem cih pen Pasian sapte hi nambat khat. Nidang ka cih lungkia ing, mang nuam ing, Kawlgam ah khat veivei. Ahi hang kei lampang pana hih ci deldal ta kai ve, thu zong ngen lo. Ahi hang maw, sapna a om nak leh hong piangpiang lel hi ei. Halleluiah. Emsa khawng ngom kizel e maw. Amen. En zong zong zo lo, tua ngasa en zong huan zo lo. Ahi hang Topan emsa tawh hong vak zel. Bang hang, aman hong sam hi ven. I nuntakna ah i upnate bel kah hanan mah, kiam zel mah. Ahi hang Pasian sapna hi ve a vanglian pen. Pasian sapna na nuntakna a ban nak leh tua pan hong nosuak kik zel ding. Hong palh kik zel ding. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tuni a Kawlgam ah tuni ciang nong, khasum cih bel om lo. Kum khat bel volunteer 20000 ngah. Tua bel niangtui man ah kal khat a bei maw. Na tu kumte bel pawlpi pan a tatmat sam ing. Hi na kum 20 dektak. Dollar in 15000 khawng maw. Halleluiah. Na sia hi ven. Halleluiah. Ahi hang bang hang a Pasian nasem? Panmun hang hi lo, sum hang hi lo. Pasian sapna hang. Halleluiah. Nuam lua hi ven Pasian sapna aw i zak teh. Amen. Khitui luangsak zo pen Topa aw bek hi. Halleluiah. Ka laute pen man maw man lo, kai phei lian. Amen. Sehnel gam van kipuasak. Sehnel gam pai, bang hang ka lau kitel. Sakol kitel lo a, ka lau in a yi chin nih nei. Nambat khat a vunsa. Sehnel gam huihsa. Mawtaw leisa. Thuak zo sehnel gamah. Nambat nih a man tui tampi dawn. Kalan 40 bang dawn ka lau khat in. Tui cia siate zong a gil uh ngol tektek hiam bang em thei. Bia gil ahi loh ding bel thupi maw. Thupha gil ahi bel phamawh kei in maw. Amen. Ka lau pen a yi chin nam nih, Pasian nasemte i kisap a yi chin nam nih pen vunsa ding. Amen. Sia Thangtate, Sia Liante bang sah tuak pian ta ngel hi maw. Halleluiah. Vunsa ding lim, na vun a pat leh bel lem pha lo e. Ka sangkah lai uh a siamah khat Sunday school a sepna pastor-te, pawlpi upate in an ne sam. Muko panin a mel bang hoih kiukiu sim zen. A yang mah pen tom citciat e maw. Tom in a. Tua pawlpi upa pan siamah tampipi ne uh maw. Sang tuam ding nei aw cih le an nekna kap lian. Pawlpi upa pa cih nading thei lo. A tua ziau pen kap mawk ahih cianga vun sah hiau lo hi ve. Ina. Amen. Ina. Pasian nasem cih pen heh le zong nui hiuhiau ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Kha nui hiuhiau ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Kha nui hiuhiau ding hi mawk hi ve. Amen. Puak kham pah phak le thei lo hi maw, kha nui hiuhiau phot zezen ding. Vun sah lo ding kisa maw. Kawlte a zi khon thu da kawng de ci. A yang bil sah pen hoih lo ci e maw. Na thu da ma kawng mu. Ina he he ci pong maw, la hih tuan lo cih dan maw. Ina vun sah ding pen hoih. Na man ina pen tui tampi tak dawn. Kalan 6 bang sa ka lo khat in dawn maw cianga. Sehnel gamah kha 6 bang amah tui a dawn lo hang om thei ci zen hi ve. Amen. Tua hi cianga ministry ci zong sehnel gam bang hi a. Amen. Vun sah ding kul a, tua tui a cih pen Pasian kammal ahi ve. Haksatna nisa guah tuiten, huihsaten hong nawk teh, i thugen siam zalzalna in a zo lo. I lasak siam zalzalna in zo lo. I teikeina in zong zetna le haksatnate zo lo. Tua haksatnate a nawk zo pen Pasian kammal a gil sungah tampi tak a neite hi ve. Halleluiah. Pasian sathau nilhna tawk mahmah, mite bang dam ziahziah, puk ziahziah a kawk bek pen, zetna a paite tua sathau nilhna in zong dal tuan lo. Zenna le haksatna a thuaksak zo pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Bang hang Pasian mizat mahmah tampi tak puk, bang hang Pasian sathau nilh in a hiang a kammal dai. Amen. Hi na tua hang hi Kalau kideihna. Tua hi ciangah Pasian nasemte Kalau kai maw. Kalau ka seh nel gam pai kei van la gik maw. Nasem pan zong, koi kua penpen dong mawk ding kei a, hua khua ka tunteh nungak la tam peuhmah dinga maw. Tuikhuk gei hong zuan, tuikhuk gei ah to thu ngen ahi ve, Topa aw, ka pu Abraham Pasian aw, nangmah in ah thupha na pia a thu gen ka mang paisak in, ka Topa Isaac dih ding kua hi peuhmah hiam hong theisak in. Nungakte nitak tui tawi hong pai tak ciangin ah, lawm sanggamnu, na tui hong dawnsak ve ka cihteh, na Kalaute zong hong piaksak ning a ci penpen Jesu min tawh, amen. Jesu min bel om nai lo e maw, tua bel i helpak. Nungakte tui tawi hong paiteh, sanggamnu, tui nong dawnsak dia ka cihteh, Kalaute zong piaksak ning. Dang le dang khai ve a ci pen hi lo maw. Kua nong khaisak zo zenzen ding ci pen lo. Na Kalaute zong piaksak ning. Halleluiah. Tulai ei Zomite pen kha lamah kisangin a Kha Siangtho, a Kha Siangtho bek a tai lo leuleu. A Kalaute pen phawk het lo hi. I kisap pen maw, Kalaute pen gilkial zom mahmah. Hi na, tuhunte bel kitei ta e, crusade khawng lang in ah, Kawlgam bangah pen crusade lang se, David Lah Banya te khawng. Pawlkhatte leuleu in ah tua a speaker pa i kei le maithak evangelist te bek pen huam. Amau khua kum tampi tak amau pawlpi a sem tua Kalau. He, phu khong veite pen piak ding sawm lo mawk ai. Tua a maithak siate minthangte khong bek mah pen huam se. Kei bang Kawlgam ah zong gen in, gamdang ah zong gen in, Pasian hehpihna tawh khasum ci om lo kum 20 a cing ding hi ta. A hiang Pasian in ah nek le dawn, silh le ten, ngun le kham dongah, deih dongah hong pia, tua pen bang hang, mite Pasian a itna hi. Ken ngah mah ing. Amen. A hiang pawlkhatte in ah amau siate khong piak ding om ngige. A tua maithak deuh maw, a zin sia deuh, a speaker deuh te pen pen huam se hi ve. A Kha Siangtho bek cici ken la a Kalaute zong thupi ngaihsut in. Halleluiah. Kha Siangtho in Kalaute zang hi. Amen. Kalaute hong pai a ham om ding, a moi om ding maw tua. Pai kei ta, kulawmte pen bah lua kisa, tuikhuk ah i ci. Gik lua. Nungak nung paisuk ngeungeu maw. Tuikhai a maw. Paisuk. A ngaih bang ci maw, ka hi ve Lai Siangtho sung a ci vom hiam, a nak kui hiam maw tua, a nak pek hiam bel thei lo, thasang maw, gawm maw thei lo. Lai Siangtho in a ngaih bang ci maw, ka hi ve Rebekah pen. Amen. Tuate ama ngaihbanna pen kuamah tawh a lumkhawm nai lo ci maw, ka hi. Khalam ngaihbanna tua hi. Halleluiah, khangnote maw te. Khangno laite. Pawlkhatte bang neu lai uh a gam thumna dong pai ding. Hi na. Kha in ah ngaihbang a sak pen kuamah tawh lumkhawm nai lo. Tua a cing o a vomte hi kei ei, halleluiah. A form hoih lote hi kei ei, halleluiah. Ngaihbang kuamah tawh lumkhawm nai lo ci mawk. Thupi kei leh Lai Siangtho sung om het lo ding. Pawlkhatte in gen ngam lo, a na tua ka gente pawlkhatte hong sawi et pian kei. Hong tang het ngam lo in maw. Kisuang kei maw. Nang kisuan deuh nading zong hi tuan sam lo. Tuma kum 10 val deuh lai-a Muko ah ka gen leh nupi khat le a tanu tukhawm in ah minam dangte khat. Tua ka gen lian leh a tanu suk et lian ei ve. Thei o na nga ding hi ci dan khat maw. Sen gamgi pangsai a pai leuleu Wahte a nu le a tanu mah tukhawm nungak maw. Tua ka gen lian leh a nun sal suk leuleu maw. Nih vei tuak. Tuni zong a kisap le na kisal leu cin. Halleluiah. Amen. Na kiangah te no sia sin aw. Thupi kei leh Lai Siangtho sung om kenteh na ci o. Amen. Tua leh nasem pan ah sanggamnu tui hong dawnsak ve a cih leh kul zenzen kei, nang le nang khai ve ci het lo hi. Na Kalaute zong piaksak ning ci mawk ahi ve. Halleluiah. A Kalaute thusim mawk ahi ve. Amen. Aman a theih loh hang tua tui a tulh Kalau, kalan 40, Kalau 10, 400, a khut bel ham kha ding ve. Nel khol lo kha ding maw. Kalan 400 pen tulh hi mawk ahi ve. Aman a theih loh hang tua Kalaute in tai tampi tak ama ding ngun le khamte hong pua hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho hong pai teh khut kia tawh hong pai lo hi. Kha Siangtho pen letsong tawh hong pai den hi. Halleluiah. Na kiangah tan ding sa do. Kha Siangtho letsong tawh hong pai den hi. Amen. Let paihsa khong Kha Siangtho hong pai lo hi. Bombi ip sawksa khong pai lo hi. Amah pen nang nuntakna hong zem ding thupha le letsong tawh hong pai hi. Tua Kha Siangtho tawh na kisukkhak nak leh, tua Kha Siangtho na dawntuah theih nak leh, aman nang nuntakna hong zem lo ding hi. Kha lam hong zem ding, taksa lam hong zem ding. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Ngun le khamte ama ding puai zen. Nungak dang den thei le maw zi kai vet lo ding uh ven. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kimuh teh kiniamkhiat ding hiang. Ka theihtheih sa hi cih bang kekin maw taw. Hinah Rebecca pen a tui bel niamsak hi ci mawk ahi ve. A bel niamsak, tui pen a sanna pan a niamna maw taw a sukluan hinah. Kha Siangtho zong a sukluan hi. A to luan pen zutep bek maw taw, zo zutep bek to luan hinah. Kha Siangtho pen a niamna na luang suksuk ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Kha Siangtho inah tuikhuk ahi Pasian kammal lungdamna thu tawh nang samsam zo hi. Kha Siangtho aw cika ken za ngei, ken la za ngei kei veng, kamsanna thusuak la nei keng hi kei. Thessalonika 2 a lian 2 a neu 14na sungah hih ka gen uh lungdamna thu tungtawnin amah in note hong samsam zo hi ci. Gupkhiatna thu na zak sialin Pasian kammal Kha Siangtho in nang samsam ahi hi. Zogam ah zong sam khin hi. Kawlgam ah zong sam khin hi. Malaysia zong sam hi. Bang tawh? Ama lungdamna thu tawh. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua Kha Siangtho aw i zak takteh kiniamkhiat inah sang ding hiang. Halleluiah. I leibel niamsak ding hiang. Kha Siangtho na dawntuah thei ve. Rebecca pen ngaihbang. Maw taw, Lai Siangtho sung ngaihbanna dang khat bel Solomon sungah ka ngaihno ngaihbang a vakhu mit tawh kibang hi ci sai maw. Amen. Kha mit cihna hi. Simbu mit na ci lo ci cia sai maw. Ko bel keising mit ci ung in maw. Inah khanlawhna a omna pawlpite pen keising simbu mit a tawmnate hi ve. Halleluiah. Vakhu mit a bang dildial. Halleluiah. Mi thanemna teng sit kawikawi a maw taw. A kamgol kek lua hi zong maw te. A lamteh, a taw vanlam lawn lua hi zong maw taw. Mi thanemna teng a na sitsitte laka kha in na sem thei lo. Vakhu mit bat ding thupi ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua le na welcome siam mawk ahih cianga nakbah, sui nakbah khat kila lian inah hamu khai kibatsak lian ahi ve. Kha Siangtho na dawntuah theih leh amah pen khut kia cimphawng a hong pai maimai lo. Sia Jacob bel Kawlgam pan bel puak deuh bel hong nei khol kei inteh. Lai Siangtho le Zo nik hong pua ing, tuate zong kei ai kei no a mah hi. Lawp nading om kei kei le song maw. Hinah Kha Siangtho na nuntakna na innkuan sung hong pai leh na khat peuhpeuh pia nuam a hong pai hi. Hong zem nuam a hong pai hi. Halleluiah. Kha letsong hong pia ding hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Nakbah kipia lian mawk, tua le nang kua ni a kidong kidong kei. Ka laisai ci. Ki-booking khin lian ahi ve. Tua le Rebecca inah nasempa a inn uh ciah. A inn uh ciah le a upa Laban na om phelphal. Tua ngun le kham teng a muh ciang a lamdangsak kei inah a bangci a ci-in a welcome kei, amau zong a nu tawh om maw. Tawlkhat sung a nu tawh om. Tua nasempa. Tawlkhat khit ciang nasempa in bangci. Kai le zinte kei zong a ni cingcing ta inah ka topan zong ngaklah mahmah ta in cin. Hong ciahsak ta ve ua ci. Nang thu pen hoih hi, nong paina zong a tomin gen ni ci leng maw. Aman bang ciam, hih bang hih bangin kong pai leh luikhuk ah thu ka nget leh Pasian inah Rebecca hong puak lian a ci ve. Amen. Rebecca hong puak lian. Kituak lian maw. Sitai ka sak lo khat bel khat vei. Hih Malaysia a om innkuan khat inah nute khat tawh ka kihoho leh thunget hat khat inah amau innkuan sung thu gengen inah Malaysia tunna khong Topa deihna om lo ding hi ven, ka makpa hong cian lian ci mawk e. Ka lungnuam lo e maw. Inah makpa cian lian pen Topa om deihna om lo ci sak mawk e. Inah amau America bang tung khin ta maw, makpa pen tunah hua lai humham kei ve. Inah tuate pawl bel Kha Siangtho i hih lian ahi tam ci pian kai ve. Kha Siangtho i hih lian bel Topa aw, tui hong pia in ka cih tak ciang na ka laute zong piaksak ning a ci pen a ci, kituak lian ahi ve. Halleluiah. Tuikhuk. Kha Siangtho in tuikhuk ah Pasian kammal ah mite sam. Amen. Rebekah, Isaac zi ding tuikhuk ah kimu. Jacob a upa thah ding lau in ah tai bah kei. Tuikhuk a tun leh Rachel tawh kimu. Kap zezen ahi ve. Halleluiah. Tawldam pah lian ahi ve. Mosi Pharaoh thah ding lau. Ai. Tuikhuk a tun leh Zipporah tawh kimu in tawldam pah lian. Tua ciang i pu i pate na zi dingte uh pen tuikhuk vive a mu hi in ah. Tuni Zomi khangnote in zong i kimuhna pen tuikhuk ahi biakinn kem khawng, halleluiah, khulsei khawng, antanna mun khawng ahi ding thupi ahi ve. Kei bang zong 38 khawng zin, khual zin zin upna tawh kalsuan cianga zi neih ding pen mangngilh kha e. 35 khawng bel phawk nai vet lo. Ahi hangah ka zinzin le hong kidong mun pianin nuam pha lo. Malaysia bang kong pai cianga ua Sihzang Sia Khai mah kilamdang nai lo mawng ci den kei uh hi cianga nuam pha lo. Tun 40 kiphak pet muh mah ta zi nei lo a gospel pai ding zong kihta pian ta. A tua kei mawk lo sia ding cih kei. Pawlkhat ten lo sia ding hi khentat ding hi cih kei mawk. A Facebook khawngah hih inah hong kibolok giam mawk le cih khawng. Pawlkhat ten zong pastor pipi cih khawng uh ta. Tua nungak khawng va hel ding a lah Zangkong khawng bangah va zuizui ding a lawhkhai khawng va khaisak lanlan kei ding cih khawng lang uh hi thei lo e maw. Haksa sim pian peuh mai. Inah a yang bel Topan hoih pen pia ding ci thu ngen ngen pawlpi kipan sang kipan zong zong zo keng e. Tuikhuk ah a ngak hi thiat hing. Sun khat messenger pana khat ka mek leh khutpi hong pai kik ziau ahi ve. Halleluiah. Ol mahmah hi ve. Oh, gamlapi pek pana, India gam pek pana muk tu dektak liang tai suk ahi ve kei bang dawn lo. Kei bang thaneu pian hi veng maw. Topan hong piak vanglakte a thagol pian hong pia inah a kul a zong a man van khawng pen lik ziau ahi ve kei lik kul. Inah nunglam bang kei zawm kaih cianga antang ip khat hong kipuak inah nidang dana kei zong ka kipalsalsak gaga le zawm pian inah ka zin vik to ziau mawk ahi ve ka inn tung uah. Nidanga i seihku zian pen a tuamin Topan ei piak pen a hoih penpen mah a laitan ong dingte mah hong piak hi mawk ve aw cih dan khat maw. Tuni khangnote Topa muangin tuikhuk a zongin, halleluiah. Nang seihku zian pen ahi lo hangin nang nuntakna a ding a hoih pen mang pia ding hi. Halleluiah. Na tuikhuk ah maw tawh amau ong mian ziahziah hi. Pawlkhatte pen phone hun pana email hun, Facebook hun tu dong lawhcing nai lo e maw. Tuikhuk a ngak lecin. Halleluiah. Rebecca ciahpih nuam dan a sem. Tua le a nu le a upa hong it san kei maw, ko kham nai ko, amah it lai hong phal nai ko, ciahpih nuam ta ing, ka Topan ngaklah mahmah ta ding hi. Ko tawh ni 10 bek e ci. Sialkhau kisuh kei maw. Tua le a nu le upan bang ci, Rebecca sam ni aman khentat hen ci mawk. Rebecca sam. Rebecca, kah ngek aw, kah no aw. Zen ei ve. I zin pan a thu a thu teng hi dan ci ven. Nang zu thawl piang pai hi mawk ven. Midang zong hi kei e, tua Isaac hi ci, i sanggamte mah hi. Bang ci na kizo hiam ci. Rebecca pen kimaizumsak phiat ei ve. A hiangah pen haksa set lo. Nu ci, a nu le a upa bel a na mahmah tuak. Ken zui ning ci phiau mawk ahi ve. Haksa het lo. Teel haksa het lo. I zahta ngun le kham hong pua zihziah. Ka muh nai lo hang na se lo ding. Ta thi ka daw suak ziau ding ken zui leng. Hih lai om mawk leng pen tui khaikhai ding inah. Ka upan zi bang nei lai ding inah. Thaman piak lo sa yen ngam maw. Nasem kisuak ding. Tu lah hau lai maw tawh Laban in tu cingcing. Ka tucin nan ka cia vom hi ci liang kei Solomon la sungah maw nungak nun. Hi da, hi da. Khentat hak het lo. Hih lai om leh tu cingcing ding, tui khaikhai ding. Ua zui leh ta thi nu suak ziau ding mawk ahi ve. Amen. Rebecca in khentat ziau hi. Tuni Kha Siangtho in ah nang thupha hong pia nuam hi. Na nuntakna hong khel nuam hi. Halleluiah. Hong huh nuam mahmah hi. Nang khentat ding kisam hi. Aman huh ding kiging hi. Pawlkhatte, Topa kei hong khel sin aw cih dan hi lo hi. Topa kei ut ing, halleluiah, hong khel in. Kha Siangtho in hong huh zo lua hi. Amen. Khentatna thupi mahmah. Amen. Kei bang ko khua pen zu tamna khua hi inah, singzung laipian tam mahmah in. Khangnote, tangvalte pen zawl hel ding le zu nek ding bek om mai ve ka nasep uh. Tan 4 khawngte sanga giah cih khat om in, tua lai tua pan zu ne thei ta ka ve tan 4 a maw. Tan 90 on dong ne toto hi mai. Hi inah 97 khawnga thung sung a sih ding le nuntak ding a kitel nawn loh cianga Topa ap ka nuntakna. Ka zan ka manga Kawl la tawh la biakinn pan hong kisa yoyo. Vantunga i Pa in a hong itna ci. Hong kisa yoyo hi lamdang ka sak. Neu a kipan tua la bel Zo la ngah e. Kawl la peuhmah za ngei lo. A zingte thung sungah ka zon buaibuai le labu sungah Kawl la na om ahi ve tua. Lon ngah lian ka ve tua kipan. Topa nong sam hi. Mang mu kei cih dan bel hi keng in nidanga ka ut dan maw. Sih ding le nuntak ding ti cia lo. Ka thunget pen zingsang sim Topa tuni tak dong khan zo sakin ci i den hi. Crusade cih zong hi se kei e, tentan zong om se kei e. Sunday school pana i zakzak sai ven tua gupkhiatna thu. Ken Pasian i lawn ding, a tuampi khat hong lawn ding ngakngak. Pasian in lah ka lungsim khempeuh ka piak ding ngakngak. Tua hi ve. Tuni Zomite a kihilh thak ding om khang. Pasian deih pen a lamdang deuh na zak ngei lo deuh hi kei. Kineih khem se lo a na nuntakna khempeuh Jesu na piak leh aman hong khel ding lel hi. Halleluiah. Baih kei maw, pianthak ding zong thungkiat kul, Pasian nasep ding zong thungkiat phot kul cih lungtang khauh pawl e maw. Nidanga khanlawhna khum mahmah crusade khua kigente. A khum mahmah, a khum mahmah Pasian sapna i dawn kei le maw, nunglam pan hong kihawl leh baih lo hi ei. Ka lungtang pen khauh inah evangelist ten zo loin. A iang ka khualzinna kei lungtanga satkham ning khetbuk golpipi Pasian in a nei ve. Satkham ziahziah i mai lel. Topa aw, nang a hi ngi kei maw. Ni khat bekbek biakinn sungah teci bangsak in ahi ve ka thunget. Ni khat teci pang ding. Ka pa hong pianthak cih la lawp lua in gupkhiatna thu hong genpih gawp in. Teci pang ding a cih ciang kuamah ki-ut lo e. Hong sat sawm kei. Teci pan ding cih pen kei ut lo. A maizum ka neu a kipan. Ka sangkah lai lailot ngah napi mi mai-a din ding pen maizum cih taka maizum. Ni khat bekbek teci pan ding biakinn a thu a ngen pan kum 10 val lungdamna thu tangko khin hi. Halleluiah. Nang zong Topan hong lawng thei lua hi. Amen. Pasian nasep ding zong nunglam pan hong kisat te maw taw. Kimanlang mahmah, kikhawh haha, tai haha maw. Lamsap om le om lote kichek man lo. Set zong maw, engine zong a mai lama omte sa a nung lama omte hat zaw hi. Rocket khong ngaihsun leu cin a nung lama mei puak kham ina khapi dong kikhawh haha kei. Samson in ngia 400 pen a mei nih ta nih ta hen ina mei a hal le tai hat lua hi mai. Nunga kuang hi maw pen mate hat lua tua sa hat zawm lo. Ta ina galte mangbuh min teng kangsak ngam. Amen. Zogamah kha khanlawhna a kuan nang Malaysia i zot ding gam thumna ah kha khanlawhna ei teng zang ding hi a. Tu laitak na nuntakna ngia bangin a gilo kimanna nei lo hi kha thei ding hi teh. Kha Siangtho in hong man inah hong haltak ciang inah, halleluiah, kha mangthang tampi tak a kuangsak ziahziah. Halleluiah. Topa in hong zang thei lua hi. Halleluiah. Pai ding hi ta. Mata Rebekah pen khentat mawk tai cianga pai. Dena ka gen nop khat Kha Siangtho in mata na khentat khit teh na sem ding. Kei ka pianthak hang zu tawm hih kiaukiau lai e. A piangthak dan ka ve kei le kei bel piangthak kici vava keng e maw. Mengla dung tung suk Zangkong Malaysia pai ding. Sumah bang khemte hih kiaukiau thei. 99 ka zinte tawh thu ka nget khop uh leh kha baptaina ngah, kamtuam ngah. Tua a kipan tuni dong ka lei ah zu mal khat zong a om nawn lo hi. Amen. Tan 4 pan tan 10, kum 10 val bang a ne pah hi. Malaysia tung phei bia tawh hong kidawn tuah pah mel theihten ei Kawlgam ah bia zong i nek zawh lohpi. Singtang vah i ciah ni khawng bek a kine. Hih lai a bia, a bia sai a sem. Mangvom Mangkang bia pia maw. Bia bang khaih leng man dada namtui kei ve. Ne nuam leng kua hong kham hi zenzen lo. A hiang tua sanga a khauh zaw Kha Siangtho in hong lawn khit teh. Halleluiah. Tuni nang zong zu le sa ah a kidiah lai hi ding. Topa in hong zang thei hi. Kei zong ka nuntakna thei lo kha e. Zu ne ne, nu thumang lo, pa thumang lo ka hih lam khat vei mangngilh, Lai Siangtho sang khong ka hih teh hi kilkel nuam se e, hi teltal nuam, kisikan neihsak in a. Ta, kei tatmat ciat pen ahi neng nang piante khong pen i ua cih pah cih dan maw. Tua le nunglam ka pawlpi ah Kawlte tangval piangthak khat teci hong pang in ah ka ngaihgaih leh, nidangin company a sem ing. Zomi naseppih lawm le gual nei ing. Zu ka nek khop teh, zu a kham khit ta teh, tua Zomi pan Pasian thu hong genpih ci se hi ve. Ta ka zadah mahmah ci ve, zu kham khit ta teh hong gen, a zu kham kei le bel, a tua gen ngam khol lo dan hi ve. A zu kham khit teh Pasian thu genpih hi le bilbel hi ve, Zomite thupit dan maw. Ka kisel in, kei pen Kawlte dang bangin a na lamdang khawng a piangthak hi keng. Tua dan a hong kigen in ka lungsim a mang thei lo in tua pan a YouTube khawng ka het leh Pasian minthangte gen maw. Tua pan a zato in ah, tua pan a kikhel ing, a nu a pa inn pan zong a taikhia ngiat e maw tun. Tun ka ngaihsut ciang a, aw, ei khat veivei kihi teltalsak, ei nuntakna zong mangngilh in ah, zukham khat zong Pasian in a zang thei mawk ve e cih khat mate. Halleluiah. Phawksan kai ve. Amen. Tua a khaici ding khat a zang mate. A tua pa hang a kikhel hing cih bel a man zong ci ngam pah lanlan sam kei e. Sia minthang khat i YouTube ci e maw kikhelna. A hiang tua a khaici pen tua zukham pai mawk ahi ve, zukham khit ciang genpih den. Hi in ah Topa in hong zang thei lua hi tu. Nguih thei gam thei tawh, mah tawh a kidiahdiahte zong. Amen. Mi pianthak hunin na pianthak lian lo hangin Topa in hong ciamteh hi, hong thei hi. Na lunggulhnate Topa in hong thei hi. Halleluiah. Amen. Tua le Rebecca in khentat khin ahih ciangah, a khentat khit lian leh tua ip sawm sungahte kila in letsong nakbah bilbah puan hoih nono taute kipia ziahziah mawk hi. Ip sawm tak ci leng tam ngel ding maw. Ama saih tawh kituaktuak e. A khut bang a lian menman le tau a lian. A nakbah kui ziauziau le nakbah zong a lian pian maw. A bil bang a neu tiuteu le bilbah a lian beuhbau kilawm lo dih ven. Tua kithuahsak ziahziah hi. Jesu Honpa le Gumpa na san pen Kha Siangtho in nang tawh kilawm ding letsong hong pia pah hi. Thalawh kul kei, hong pia pah hi, letsong hi. Amen. Letsong cih pen khawnkhong hi. Picin man zong hi lo hi, siangtho man zong hi lo hi. Halleluiah. Ai ai thei dia ei deih peuhpeuh hi loin ei tawh kilawm ci se ve Korintu sungah. Kha Siangtho in ama hoihsak bangin hong pia hi. A bil neu kiukeu khat tua tal bilbah gul beuhbau khat bel kilawm sam lo hi maw. Nang na theih lo nang tawh kilawm ding Kha Siangtho in thei hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Tuna lai Sia Thangtate, Sia Liante bang sang oi ve. Mau sang na lawng pente uh deih mahmah ve ngaw, ce cang en kei. Sinah ken ngian ngian leng bel khat hong pia dih ve. Hong piak sam uh a teng leng pen bel kei a ding ka dip khawng pha to dih e maw. Sitai khol let lo ding kei deih ka nget pen maw. Mate Sia Jacob a zong amah tawh kifit saih ve aw. Cih dan mate. Ta Sia Thangta bangin hong ngian ngian leng bel ka piak lo phamawh dih e maw. Ina, a yang a deih mahmah a ngah hanga pen man teng leh, ya, a phei ciang khong bek pha ding ina dai leng bang kei ding maw. Et lam het lo ding. Kha Siangtho ina hong zep teh, letsong piak teh, ei deih lo, ei tawh kilawm hi. Halleluiah. Pawlkhatte pastor dingin zem hi. Pawlkhatte evangelist in zem hi. Pawlkhatte pawlpi upa dingin zem hi. Pawlkhatte worship leader dingin zem hi. Pawlkhatte piakkhiatna tawh a pia dingin zem hi. Pawlkhatte antan thungetna le kusapiu thungen dingin zem hi. Halleluiah. Ei deih peuhpeuh a kikai hi lo a, nang tawh kilawm ding tawh hong kizem hi. Halleluiah. Kha Siangtho hong zep nuntakna tawh lungkim ngiat ni. Halleluiah. Midang khat ut kei cih zong hehpih huai hi. Amen. Kuchai lama ka lawmpa Sia Kham in tua midang khat ut kei cih zong hehpih huai ve aw ci se ve. Tua ei hihna lungkim lo maw. Pasian in Kha Siangtho nang letsong pia lua. Tua a kizep khit tak cianga hong ciahpih ding hi ta. A nu le sanggampa zong it zo nawn lo maw. Tua Late sungah na beh le na nu na pa nusia in mangngilh in kumpipa mai-ah kiniamkhiat in amah in nang ngit ding hi ci mawk ahi ve Late sungah. Halleluiah. Khentat. Khensat maw tawh khentat i ci zong. Thuhilhkikna sungah note mai-ah sihna le nuntakna, thupha le hamsiatna ka koih tuak hi. Teel un ci mawk ahi ve. Amen. Tuni i teel ding hun hi. Halleluiah. Kha Siangtho in hong samsam khin hi. Rebecca le nasempa pen hong vanteng guangguang inah hong ciahta lamkal lakah Rebecca pen ngun le kham tawh hong kizem zihziah hi ve maw. Numeite bel a lungdam dan ding a deihte uh ngah le maw? Amen. Numeite in sih dong puan mah deih ci sai ven. Puan mah deih mah tawh kizepna mah deih a sih dong. Pasalte in sih dong bang deih cih bel gen dawn dah ning. Sui khong bang khong ta kizem kei mawk ciah lungkim mahmah ding. A iang Rebecca pen thupi ka sak. Tua ngun le khamte sang tua a pasal ding excite zaw hi ve. Halleluiah. A pasal ding excite hi mawk hi ve. Halleluiah. Jesu mah a thupha. A thupha deih mang gam thumna tun ni hong deih mang. Tu laitak lamkal ah i om laitak hi. A ngakngak danin kituat kenla Jesu kiang a zuan den. Nisim Kha Siangtho tawh a kithuah den. Halleluiah. Tua pen a nuam nuntakna hi. Hua tak ka tunte nuam ding na cih den le pen hehpih huai lai hi teh. Halleluiah. Sia Lian bang gam thumna ka tunte maw Pasian in hong zang mahmah ding a ci hi lo hi. Tun zong hong zat pen lungkim ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hua tak hi lo hi, lamkal hi, Kha Siangtho tawh ton hi teh. Nang a ngakngak hi kei teh, Jesu a zuanzuan hi zaw teh. Tua laitak thupi mahmah hi. A pasal ding lung hi bak le sui khite zong om mah e. E, ka pasal ding koici dan hi tam maw, mu lo pi a hong it ngam mawk pen. A tun a sang tam maw, tom tam maw, ci thei nuam le kua dong tam? Kua dong tam? Isaac thu pen kuan thei pen ei a leh? Isaac kiang pana hong pai nasempan thei. Amau a khangkhawm hi ven, a kimawlmawl hi ven. Ai, ua, bang khem e, u, tua ka pasal ding pen, tua Isaac pen a koici dan a tun a sang ngeungau hi a, amah bel sang lo khol kei. Sia Jacob tan khawng hi. A lai sai sitai sam in ci. A ci e le a ngo hi a, a vom hi a thei nuam sing e, u, amah maw, ta, a kang dikdak zong hi kei e, a vom lua zong hi kei. A lai sai, et lo ngaih bang sam in ci. Aman niangtui khong koici dan duh ei a. Amah duh dan, Isaac lungsim, amah le a lungtom pakpak hi a lungduai a. Ka neu a kipan ko a kimawlmawl in a, heh ngei kei. Ka hih khelh khak zong amah lungduai mahmah mi kim. Lai sai. Mu nuam ta sing e. Kei mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu koici leng i itna khang ding. Lai Siangtho lot ngah dandan tawh khang kei. Pasian na sepsep tawh zong khang kei. Amen. Khatvei Zangkong ah antan thungetna khat ah sianu khat in a tecing pang mawk in kei pen ka neu a kipan Pasian nasemte zi ding peuhmah ut ngei mahmah lo suak ngiau cin. Hong thanemsak kei mawk ahi ve. Ei tangvalte. Ngaungau kei Pasian nasep pen bel tavuanpi mate. Sila dan khat a tuat kha hi. Na. Ei Pasian nasem sem a Jesu a it nawn lo. Jesu itna a ciam kha lo Pasian nasemte pen hehpih huai mahmah. Amen. Sila dan a kingaihsut hi ven. Amen. Pasian nasep tawh zong Jesu a ki-it hi tuan kei. Lai Siangtho buai ngah tawh zong ki-it hi tuan kei. Jesu kuaten it hiam cih leh Jesu kiang pana hong pai Kha Siangtho tawh holim a hun tampi pia laten Jesu thei semsem. ZCA te mi kha kipan Jesu it citak it ding. Tua bang tawh a meng kitho thei lo. Jesu na tel zahzah Jesu it ding. Jesu na tel theih nadinga Jesu kiang pana hong pai Kha Siangtho tawh tampipi kiho lecin Kha Siangtho in Jesu hong gen den ding. A lungsim lungduai dan, mawhna a maisak dan, a ithuai dan, a lungduai dan Kha Siangtho bekin gen thei, doctor te zong gen thei khin kei Jesu. Amen. Jesu thu a gen thei pen Kha Siangtho hi. Kha Siangtho tawh ki-uitui ding maw taw. Tua hi cianga haksatna sung zong kinui hiuhiau thei ve. Pawlkhatte pen ta inn golpipi sungah om in maigum kei maw. Zalian mahmah company manager in maigum kei. Ei pen mi nasem khat hi lelin kei bang, hih lai ka om lai sung bang khawngah an sai khawngah sia mop khawng taih. Mop taih khit cia mi taih zong muang lo kei taih. Phah zihziah pah maw. Bemsak dide. Kui ngiatngiat siangsak. Pai phei. Dailen buk a sawp ziahziah. A nui hiuhiau mawk kai ve. Bang hang, Kha Siangtho tawh kihoho. Tuni-a ka sermon-te tua pan ahi ve, Lai Siangtho sang pan hi lo. Amen. Tuma kum 10 lai pek Zogam Kawlgam ah zong gengen khin. Na nui hiuhiau mi nasem khat i hi hanga Kha Siangtho tawh omkhop pen nop dan. Khat veivei a kilawm kei phial zong dailen kawm khawng kinui hiuhiau mawk ahi ve. Kuaman mu lo hang maw. Halleluiah. Na gen ngam lo hua thei om note. Lai Siangtho khawng lot ngah kei, power khawng khan kei, samkante hi te zong Jesu a ki-it zo hi lo hi. Tua Jesu hong hilhhilh, tua Jesu i itna hong khansasak, hong lawng den pen Kha Siangtho hi. Amen. Kua ia Tedim a Sia Langen Pau sungnu ci liang ai ta Sia Do Khup gen. Pasian tawh la vantung mite tawh a ki-uitui dan pen, zan lumkhial gawp in a nik pen a ngawng ah om to gawp in ah, a khanlawte nu vantung mi aw nga na lo veng a ci. Vantung mi in ompih lo ding cih dan ahi ve zan a. Tua a nik khawng pen mu lo ding maw. Tua ciangah Lai Siangtho siam pawlkhatte pen thu a nget uh te gim tuak mahmah mawk ahi ve. Kammal khawng zongzong kei mawk ahi. Vantunga om itna hehpihna tawh kidim ci kei. A ianga pawlkhat i nupi thu ngenngente pen Topa nang lah cih se, cih dan khawm se mah ta. I ziau mawk ahi ve. Kha Siangtho tawh na ki-uitui dan uh. Pawlkhatte bang uang ka sak e. Topa nang lah ken bel thuak zo keng ci se ve mah. Kingeksak se. Topa tua zah a tel hi ve aw. Lai Siangtho sangpipi tun lo ang bang hang. Jesu thu a gengen Kha Siangtho tawh ki-uitui hi ven. Pasian nasep tawh kisai kei, Lai Siangtho thei tawh kisai kei. Jesu it pen Kha Siangtho tawh na kiho leh Kha Siangtho in Jesu thu hong hilhhilh ding, hong gengen ding. Jesu thei semsem, ithuai ahi lam phawk semsem, hanciam hi lo it semsem. Peter masa lian 1 neu 8, amah mu ngei lo napi un na it uh a, kam tawh gen zawh loh lungdamna tawh na kidim let uh hi ci. Mu ngei lo it nui hiuhiau hi mawk a. Kei bang sabuai thu in nui hiuhiau in sen an nete khong in a sawng hai un ci kei mawk a. Nui heuhau mawk kei ca hai hong sau e maw. Hi lo ei nuihna tuam. Halleluiah. Mop taih in a nidang teh mop ka taih pen khurse a bawl dan a kei kimu den kai ve. Nui hiuhiau sai kai ve. A sermon mon dan a maw. Khatvei Subangah ko sai pen nai 8 nai 9 tam mahmah in Japan te bang huai nih hong tun nak leh amau kal khat ah a khawng luai lel. Nai 8 nai 9 pen khulsa leng ziahziah, an kideng ziahziah, an kipia ziahziah, tua laitakah ka lungsim sungah ken mihing za kim khawng sabuai ka thu pen gim mahmah ci leng, Topa Jesu hun lai-a mihing 5000 an a vak mawk bel, sabuai thute gim ngel in te maw cih phawk kha kai ve. Tua le bang phawk kha leuleu ka hiam cih leh, tu laitak mangvom mangkang an puak in ah khulsa leng liang in ah ka gim mahmah hang. Ni khat nih teh Kawlgam a dung a vai gamdang leimong dongah kha an lungdamna thu puak a, a gim mahmah ding pa hi kici ka. Halleluiah. Na vision te gam thumna hi kei, tua kipan hi. Na Pasian lunggulhnate tua kipan ding hi. Pasian mai na zonnate tua kipan ding hi. Halleluiah. Rebecca pen Kha Siangtho tawh a nasempa tawh kiho ciangin a lawmpa ding a muh nai lo a seiku zenzen tai ve. Lawp lua. Tua le Isaac zong bel lawp mahmah, lunghimawh mahmah hi ve. Tu zel ding zel ding mitkham ah maw. Pa sawt tak hi, kha khat bang hi ta, a nasempa hong tung sam lo dia. Pa, gamlak ah lah umpi sang khawng om ding, damiah khawng lah om thei ding ci leng, bang a ci tam maw nasempa, sawt tak hi. Mate, i la sung mah, Honpa in tokhom tung pan ngaklah in hong en en. Jesu zong ei ngaklah mahmah hi. A mite gentheih haksatna hun nunung in a bawlsiatna maw, ua Sri Lanka khawng ah maw tawh, Jesu in a mite ngaklah mahmah hi. A hun a tung nai lo bek hi. Amen. Hih lamah zong Kha Siangtho le pawlpi in ah Jesu kiang zuanzuan hi. Ni khat ni teh Isaac pen hong om thei nawn lo hi ve. Thu a lung ngaingai dingin gamlak ah pusuak a ci se ve Lai Siangtho sungah. A inn ah ngak nawn lo, gamlak ah Isaac pen hong pusuak khia ta. Kua thu lungngai dia, monu thu mai lo dia. Lungngai ngai. Hih lamah zong nasempa le Rebecca pen hong paikhawm ahi ve. Zuanzuan. Mate, van kongkhak pan Jesu in hong ngak bai ta. Ken zong ka nai semsem. A ngak dan a kituat loh dingin a nisim a nai. Kha Siangtho in ah, thuman lamil Kha Siangtho tapidawte nusia lo. Amen. Hong lawhcingsak ding, hong daupaisak ding, hong zang ding, tua Kha Siangtho tawh a kithuahthuah hi hang. Jesu kiang a zuanzuan hi hang. Halleluiah. Tua le lamkal ah hong galmuh veuvau, hua tak ah hong tai vauvau kua hi a? Hua pen kong gengen, lamdung a kong gengen Isaac na lawmpa ding ahi ve. Aw hi maw ci a mai khuh kik ahi ve. A kimuh tak ciangin nasempa in Rebecca a khut la in ah Isaac khut tungah ap ahi ve. Tua takteh nasempa tavuan man ta hi ve. Isaac pen amah a nu sih a kipan pen a lungleng mahmah ci hi ve. A lungleng, a lungsim natna khat, lunglenna khat a nei hi in ah, a muh ngei lo hiang Rebecca a khut tungah om teh, aman it in tenpih ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lamkal a kimu ahi ve. Lai Siangtho Thessalonika a lian 4 neu 16na sung bang ci, vantungmi mangpa pengkul mutna. Mataw, vantungmipa otna tangkona tawh Topa mahmah meitung tuangin ah hong kumsuk ding a ci ve. Vantung leh hi lo, leitung leh hi lo. Van laizangah a nungta lai eite pen Kha Siangtho in hong lenpih dingin ah vankim lai-ah Topa tawh i kimu ding a. Halleluiah. Tua panin ah nop tawntungna, halleluiah, i tang ding hi ci ve. Lamkal a kimu dingte hi hang. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Puaidawh i zat ding zong Jesu sihna, a sisan le a pumpite i phawkna zong hi a, ahi zongin nitak an zong kici a. Bang phawkna hiam cih leh ni khat ni teh mopa hi Jesu hong kum kik ding. Aman hong pi dingin ah amah tawh mopawi nei dingin ah mopawi ah nitak an ne khawm lai ding cih phawkna hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in ah tu laitak Jesu mo ding a zonzon laitak hi a, mite lungsim a kiuhkiuh laitak hi a, tua Topa aw na zak leh na lungsim khauhsak ken, Lai Siangtho in ci hi. Hebru sungah Topa aw na zak leh tuni na lungsim khauhsak kei in. Tuni-in ah gupngah a kitel nai lote khentatin Jesu Honpa le Gumpa sangin na nuntakna na ap leh Kha Siangtho in ah hong puahpha ding hi. Piangthak khin bah kei ta, leitung haksatna sehnel gam bang kei ta. Na duh lai leh na dangtak lai leh Kha in ah hong vakvak lai ding hi. Hong nelsak ding hi. Kong pai ma deuh Kawlgam ni sa lo mahmah Zangkong bang. Pawlkhat a sisi bang om e maw, mun khat ah. A lai khat at kei a sawt lo a guah hong zu ding hi. A zingte guah hong zu lian e maw. Halleluiah. March kha khawnga khualzin dinga kithawi in ka vai lem thei mah bang kisat to, kisat to. Tacian kem lah koima pau-uan lo khualzin ding kisa ka hih cianga Facebook ka et cianga kem vive, khanlawhna vive mu ka lungleng kei ci om kei. Ahi zongin ah thakhat a siapa'n hong sap takteh, halleluiah, Kha gam sungah keu kisa in ah, bah kisa in ah, a bang hiam aw ci omdan khat nuam lo kei. Guah hong nai ta hi. Elijah in a kumpipa kithawi uh, guah gingza ing. Kha Siang keu na kisak leh Kha guah in hong nelsak ding a, na vision-te, na upnate hong sel kik, hong palh kik ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni Topa aw i zak leh a tawpna ka gen nop in, tuma kum 2700 lai-a zawl thu khat, tangval khat le nungak khat kingai in ah, tangvalpa pen tuucing hi in ah, nungaknu pen khuata maw, Kawlten ci daw tu cin kingai mahmah. Tangvalpa nitak khat hong hawh, kongkhak kiu. Ngaihno, Ngaihno, kongkhak hon dih ve. Ngaihno. Nungaknu pen a puan suah khin, zimui kikap khin, a khete sil khin, lupna tungah lum khin, Facebook a phekphek laitak. Delul, khemkham, khuazat cianga hong paipan. Ngaihno, kongkhak hon dih ve. A pualam a vot luai ven. Vukte kikei, ka sam teng kawt kei, hong hon dih ve. Zenzen mahmah. Zi kai pian ahi ve. Kawlpau bang ci leng di be ci a le kua. Maw taw. Awlmawh pha lo e maw. Zi kai pian. Tua leh ahi ging pen hong ging lo in hong dai khipkhep mawk. Tua leh a khedam bulh vanvan. Lunghimawh mawk. Ka lawmpa ding ka tenpih ding a la kongkhak la ka hon kei a le zan kimpi a. A pualam khuadam ding ka theih. Hong pai buatbuat in ah kongkhak a hon leh lawmpa pen om nawn lo. Om nawn lo cianga hong pusuak khia. Khua sungah zan kimpi a hong zong kawikawi maw lawmpa. Pitu sitten na mu, nang numei hoih lo hi teh ci, a puan na hawksak, na sat gawp, na sat liam. Jerusalem nungakte aw, ka lawm ngaihpa, ka u na mu uh hiam? Na muh uh leh hong gen dih un, ken amah ngai lua in ka zongzong hi ci ve. Amen. Amah it mahmah a tenpih ding a lawmpan kongkhak a kiuhkiuh laitak zi kai se in hon pak nuam lo se. Amah na zon kikte mu pak lo in ah, amah a ngek bawl ding, a it ding cih, a hehpih ding cih thadah a gam mahmah hon khat tawh kituakin na hehpih het lo tuaten na sat liam ngiai in ah. Mangpau bang cin love sick maw. Love sick in ka si dektak ta hi ci mawk ahi ve. A Mang lai a sim leu cin maw. Ka lawmpa phawk lua in ah love sick in ah si dektak ta ing. Na muh uh leh hong gen dih un ci hi. Solomon La a lian 5na sungah, tang 5na sungah om hi. Topa in hong kiuh lai om hi. Kha Siangtho in awkhum no tawh, lungdamna thu tawh hong kiuh laitak kiniamkhiat ding hi hang. Zi kai se leu ding a tua khete, tua khete, tu laitak kul khol kei. Topa lo buang vai dang thupi om lo hi. Amen. I utna gam thumna i mah Ahi hang Topa lo in hi thei tuan lo hi. Halleluiah. Topa itna pen tu mahmah na ngah ding hi. En i zon kik teh maw, leitungah Topa dana hong hehpih hong telsiam om het lo. Amen. Kei hong sekte bang bel hong deihsakte hi vet lo. Thung sung khawnga thawngmute khawng in maw, deihsakna pa vet lo e, kihap khawng maw, kisat khawng. Sawnggai buluh bang pen lut phei. Bombi suai pah. Awn hi pah hi. Vekpi a awn. Palik tenah tovang en hi pah hi. Sum pua maw, beng pua maw ci. Awn kiukeu. A awn bel phamawh kei, a en te zong bel ut tuan keng. Topa sekna. Topa in hong sap lai, a khum no a hong sap lai inah i nuntakna ap leng nuam mahmah hi. En i zon kik teh, ei hong hehpih hiau lo pawlkhat Topa in zang inah hong sek mawk hi. Amen. Ei hong khual vet lo pawlkhat tawh kimu hi hang. Tua ahih maninah Hebru a lian 3 neu 8na sungah tuni tua Kha Siangtho in ci hi. Ama aw na zak uh leh na lungtangte uh khauhsak kei unla kiniamkhiat un ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua Kha Siangtho tawh ki-uitui ding. Tua Kha Siangtho hun a pia ding. Tua Kha Siangtho tawh a kiho ding. Tua Kha Siangtho sapna a dawng pah thei dinginah mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.